2BACR, local community information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. O lea ua alasoa'i le fetu tafaitoa, ma ua totogo a'e malama o tauleleia, e tafesilafa'i i le aso, le soifua lea e manuia lea e pine ai, aua o lo o soifua le Atua e pule aoao. Ua ia momoli mai lo outou soifua ma so matou ola, mai faigata o le folauga umi sa tatou folau mai ai. Lele ua tatou folau i le malu o le galu taimane o lenei masina fou, le masina mulimuli o lenei tausaga. O lea foi ua tatou feiloai fiafia i luga o peau ma galugalu o le ea, i le 2BACR le 100.9 Farmore lau leitio faafogafoga, tuusao atu i Bankstown i Sini i Ausetalia. Aemaise foi o lau maimoa mai luga o le YouTube channel le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs, faamalo lava le soifua. Ua tuvaga figota, ae pese fiafia ai livaliva. O ou paia ma ou mapuepue Samoa, ia o le a taoto atu. Ae ou te faatalofa i le agaga o le faaaloalo, faamalo le soifua manuia i lenei itula o le aso. Malo foi le onosai. Talitonu foi ua maea tapuaiga sa feagai ai ma lenei aso le mamalu o le atunuu. Ia e faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Ia ao faalupega lau Afioga le Peresetene o le lau Afioga le Sea o le Faasinoti Falo Vaomua faapea foi ma le Peresetene o le Auuso Fealofani ia Maria Vaomua, faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Malo le soifua manuia, malo foi le onosai. Faatalofa foi i le fesoasoani malosi a le Fofoga o le Sinoti, le Susuga i le Tausi Matagaluega Reverend Fagu Toomalatai ma le faletua ia Kasalautele, faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Malo le onosai aemaise o susuga i tausi Matagaluega uma o le Ekalesia Metotisi ma nai o latou faletua, faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Faatalofa i susuga i toeaiina faatonu ma nai o latou faletua, susuga i toeaiina ma nai o latou faletua, aemaise o susuga i faafeagaiga ma nai o latou faletua o le Ekalesia EFKS, malo lava le onosai. Faatalofa foi i le lupe faalele o le Talalelei, afioga ia Kovia, ia Kovia Lui, le afioga ia Patele Tovia Lui, ia faapea foi ma le maualuga o Patele ma Patele le ituaiga sa, malo lava le galulue, malo foi le onosai i le Atua ma lana talalelei. Faatalofa i sau ekalesia, le si a matou faifeau ia Amosa, Pastor Amosa, ia faapea foi ma le faletua ia Erika, ia aemaise foi le lagolagosua le tina malolo manumalo mai faigata o le galuega faale-talalelei ia maua i se aso faumui. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo, faatalofa foi si ou tuagane ia Pastor Naoupu Aumalesulu, faafetai tele mo le upu folafola lenei aso. Ia ma faamanuia foi le Atua i faiga malologa e pei ona asiasi mai ai foi i lenei foi atunuu, ia po o lenei foi pitonuu o Sini, Australia. Faatalofa atu le agaga faaaloalo. Faatalofa i taitai o le Assembly of God, le Itu Palagi ma le Itu Samoa. Malo lava le galulue i lenei aso, malo le auauna i le Atua. Ekalesia Aso Fitu i le Itu Palagi ma le Itu Samoa, malo le onosai. Kanana Fou, Emanuelu, o a lava ekalesia uma o lo o ala atu ai le tapuaiga a Samoa uma i le Atua. Faatalofa atu le Maota Samoa, viiga o le Atua ia te outou uma i lenei itula o le afiafi. Faatalofa foi ia te i latou uma o lo o mafuta mai, o e fiafia e avea le polokalame o Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana leitio faafogafoga. Ia malo le onosai, tapuaiga a tama ma tina matutua, le aosinasina si o tatou atunuu. Ia malo le folau manuia, tatou i ai i le masina mulimuli o lenei tausaga. Ui lava foi ina feagai outou ma tiga o le tino, ia ona o le soifua matua, malo lava le onosai ia te outou matua matutua. Le tapuaiga foi i le mafuta mai o le mamalu o le atunuu, ia malo le onosai ia te i latou uma o e o lo o mafuta mai i Sini, Ausetalia nei. Faatalofa i le mafuta mai i luga o upega tafailagi o le mamalu o le atunuu. Fea lava se vaega o lenei lalolagi o lo o tautua ma atiae ai lou aiga, a o e fiafia e te maimoa mai i le polokalame nei, e faatalofa atu le agaga faaaloalo, le misi outou i le faatalofa. Malo le onosai, malo foi le fiafia e mafuta mai i le polokalame Maota Samoa, Viiga o le Atua. Faatalofa i si o tatou tofi Samoa o lo o i ai matua, uso ma tuagane, ia aemaise o aiga pele, uo ma e masani, malo lava le onosai, malo foi le mafuta mai. Susuga i faafeagaiga e fia o se afioaga o lo o faafaletuluia ai ona o le talaiina o le finagalo o le Atua. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo le polokalame mo outou uma. Saofaiga a tama ma tina malolo manumalo o e na muai asa le gasu i le tai taeao, malo le onosai, malo foi le tapuai. Talitonu na ona outou malolo, ia ae tou te le o nofonofo o lo outou fesoasoani atili le lagolagoina o le galuega a le Atua i nisi foi o uso a auauna o lo o galulue ai. Malo le tapuai. Faatalofa foi i le agaga faaaloalo i le Ao Mamalu o si o tatou Malo ma lana Masiofo, Palemia ma lona faletua, Minisita o le Kapeneta, malo lava le onosai, malo foi le galulue i le atunuu o Samoa. Faatalofa i le agaga faaaloalo i le paia o Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma latou Aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afio Fatiu le Tootoo o Faleula, Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Faatalofa foi i le Samoa Soofaatasi o le lalolagi atoa le SSIG, lau Afioga i le Tamaitai Loia Unasa Iuni Sapolu, aemaise foi le lagolagosua i le Tama Matua le Afioga i le Loia, Susuga ia Leota Suatele Tufele, malo le onosai, malo le galulue, malo foi le tautua atunuu i lea foi vaega o le tatou mafutaga pei ona i ai le SSIG, aemaise foi le maualuga o le SSIG, ona tupu ma ona tamalii, ia o e o lo o auauna e tautua le mamalu o Samoa, malo lava le tautua atunuu, aemaise foi le SSIG i atunuu e mamao, ia aemaise la si o matou SSIG le Afioga ia Oloamanu Faulilo, faatalofa atu i le agaga faaaloalo, aemaise foi o nai tama ma tina matutua, le susuga i le faafeagaiga ia Ufagalilo Henry Fido ma le faletua ia Tina, faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Faapea foi nai tama matutua Isaac Toevai, Taliaoa Toevai, faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Ia aemaise foi o Vaotuua Michael Toevai, Tase Saulu, Tala, malo lava le soifua manuia. Aemaise o outou uma lava ua le maua foi suafa nai sui fou sa faatasi mai, faatalofa atu le polokalame o Maota Samoa, Viiga o le Atua mo outou uma. Ia o lea ua amatalia foi le polokalame e pei ona masani ai. Ia ua le o faatasi foi ma le Afioga i le Tapaau Faasisina, ia ona o galuega foi e pei ona malaga atu ai i lena pitonuu o Niu Sila i Christchurch. Ia afai o lo o mafuta mai ai i ina lau Afioga, aemaise foi le susuga i le faafeagaiga ma le faletua ma le Ekalesia, ia e faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Ia o tautuaina lou fita mafuta mai o le Inisinia numera 1 ia Mike Toleafoa, ia mai Vaipuna, ia faapea foi Fasitootai, ma lou nei tagata, Iliganoa Litia Savainaea, mai Salailua Savaii, Solosolo, Lufilufi, Faleapuna ma Moamoa. Faatalofa atu ai la i le agaga faaaloalo, malo le soifua, malo foi le folau i lagima. O tatou polokalame masani lava, le tatou faalauiloa numera 1, tatou Digicel Malosi, ia i se taimi e fesootai mai foi le fetalaiga ia Mulitalo, ia aua foi le faalauiloaina mai o le tatou Digicel, ia ma tulaga o lo o i ai. Faatalofa atu ai la i le agaga faaaloalo i le tatou Digicel i Samoa, ia aemaise foi ia Kuiniselani faapea foi le mafuta mai Niu Sila, ia malo lava le soifua manuia i le susuga foi ia Chris Tuia, faapea foi le afioga ia Leaupepe. Faatalofa atu i le Pulega a le Digicel, aemaise lava le tofa ia Mulitalo, ia ma le faletua ma le nofo a alo. Aemaise foi le faatalofa atu foi i le tatou motugaafa faaleagaga, le afioga i le Ana le Tupufia ia Faumuina Manuia Samuelu, ia po o le auauna foi a le Atua Pastor Manuia Samuelu, ia aemaise le faletua. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Oe ma le Tulafono, le afioga i le Loia, le susuga ia Leota Suatele, ia faapea foi le tapuaiga a le susuga ia Sua Vivian, malo lava le onosai, malo foi le mafuta mai. Ia talitonu o le a i ai foi nai suiga o le tatou polokalame, tatou faatalitali ia le vili mai o le tatou fesootaiga ma le tatou Digicel malosi. Uma le tatou Digicel, ona sosoo loa laia lea ma le tatou Oe ma le Tulafono. Ia o le talitonu ia ua le o auai mai ia le afioga i le Tapaau Faasisina, ia o ia lea na te fesootaia a tatou malo faaaloalogia lea. Ia talitonu o le a i ai se suiga o le mo lenei foi aso faapea foi ma le tatou motugaafa faaleagaga, o le a i ai foi se suiga mo lenei aso. Faatalia foi i lea vaiaso i le afio mai foi o le afioga ia Toleafoa, ia o ia o le a na toe faafesootaia a tatou malo faaaloalogia ia mo tatou tulaga pei ona masani ai tatou polokalame masani. Ae o le a tatou eva ma tatou talatalanoa, o le Aso Sa muamua lenei. Ia talitonu foi ia sauni mai ia tatou inisinia i nai pese Kerisimasi, faatalitali ai foi tatou polokalame ma le Digicel. Pese la lea e momoli atu ai alofaaga mo i latou uma lava o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, fea lava o lo o e magasegase ai, totonu o maota gasegase, laoa ma maota, ia avea ia musika o le polokalame nei o se isi vaimalu a o se faafiafia i le loto, ia, aua le feagai ai foi ma gasegase o le tino. Aemaise i latou uma o lo o mafuta mai totonu o falepuipui, ia avea ia faasalaga faale-Malo, ia o se isi toe fuataina o le olaga fou, auauna i le Atua, suia ai le olaga, tatou faasauniuni atu tatou te feiloai i le tausaga fou o lo o muamua. Pese lea mo outou. Tulai. Toe 22 minute ona ta lea o le itula e 7, ia, pese na musika, ia ua foi i lenei vaitau o le Kerisimasi o lo o tatou sauniuni atu ai, pei ona tatou i ai i le Aso Sa muamua o lenei aso. E talitonu foi e le i se Ekalesia sa le i faamanatuina foi le sakalameta o le faamanatuga, ia pei ona i ai i lenei aso. Ia malo lava le onosai, malo foi le tapuai ia te outou uma. Toe sauni atu le isi tatou pese lea e momoli atu ai foi alofaaga i le tama matua ia Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, ia aemaise lava le tapuaiga nai tama ma nai tama ma nai tina matutua, le aosinasina si o tatou atunuu, ia o e o lo o taputapuaia faiva ma tiute i lea aso ma lea aso. Pese lea e momoli atu ai alofaaga mo outou uma, aemaise la i latou uma o e sa asiasi mai ma tafafao mai foi i lenei foi pitonuu o Ausetalia i Niu Sini, malo lava le malaga manuia, malo foi le asiasi mai. Ia, o Sini lava lenei, ia o lo o feagai pea ma savili, ia ma le tau vevela foi lea ua amata ona i ai. Ia, pau le mea ia alofagia foi e le Atua ia lou aumau ai i inei i nai tafaoga ma malologa puupuu, aemaise foi i latou o e ua sauni atu foi e folau atu foi i Samoa ma so o se itu o lenei lalolagi aua foi faigamalologa ma tafaoga o le aso fiafia, ia maua pea le mafutaga filemu ma le Alii, ia aemaise foi o se tafaoga fiafia ma le manuia. Pese lea ua sauni ai le tatou faipese, momoli atu ai alofaaga mo i outou uma o e na asiasi mai, aemaise foi o e na taua suafa. Toe 17 minute ona ta lea o le itula e 7. Ia talu ai, faamalulu atu ai i le tatou musika matagofie, i se taimi toe faauma le tatou musika. Talu ai o lea ua mafuta mai i luga o le laina le tatou Digicel Malosi, le kamupani malosi o lo o lagolagoina le tatou auaunaga nei, le fetalaiga i le Fofoga Mua o le Vaimauga le Tofa Mulitalo, ia o le fetalaiga foi ia Vaelua mai le afioaga o Lalomalava, ia po o le fetalaiga i le Avamua, ae o le aao taumatau foi o le Pulega o le Telefoni Digicel, ia aua le faalauiloaina o le tatou kamupani i Sini, Ausetalia, aemaise o atunuu e mamao. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo i lenei itula o le aso, malo lava le onosai i lau fetalaiga Mulitalo, malo foi le tautua atunuu. Ia, faatalofa atu i lau Afioga i le Tausiala, lau Afioga i le Noa, malo le tauatai, malo le folau i lenei taimi o le aso. Ia, faatalofa atu foi i le tapuaiga mau a si o tatou atunuu, le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, aemaise foi le paia i tupu ma tamalii, ia tainane foi ia faleupolu. Ia, o le paia lava lea o si o tatou atunuu i tulaga masani i aiga ma o latou tama, tama foi ma o latou aiga, ia tainane foi le usoga a Pule ma Tumua, ia tainane foi le paia o le tatou motu, le motu o le Faleagafulu, tainane foi le motu sa, malo le tauatai. O lea ua amata ona feemoemoai ia foliga o le tatou taulaga i Apia, ua tau mai ai, o lea ua tatou tuvae nei i le masina o taumafa po o le masina o Tesema. Ia, e soifua manuia ma le malo le folau i lena ituvai lau Afioga i le Tausiala, ia tainane foi le paia o tatou Ofisa Faasalalau, tainane le tapuaiga mau a si o tatou atunuu. Malo le tauatai Ina Noa. Ia, tatou tau faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, o lea ua tatou i ai i le masina mulimuli o lenei tausaga. Ia, ua tatou seesee malu ai i le malu o le galu taimane o le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei masina o Tesema. Tonu foi ia o lea ua faafofoga atu le mamalu o Samoa i lau faafeiloai faaaloalo mai. Ia, o lagona lava foi ia ma manatu foi ia o matou nei o lo o aumau i Ausetalia nei. E le faaitiitia le viiga o le Atua, ia aua e faigata ma tele faafitauli o le folauga sa tatou folau mai ai. Ia, ae a tatou mafaufau i le alofa o le Atua, ia o lea ua tatou aulia ai fiafia le amataga o lenei masina fou i lona alofa ma lona agalelei. Ia o lea foi ua faalogologo atu ma matau atu, ia o lo o pule alofa le Atua e maualuga lona agalelei i lau tofa. Talitonu foi o lo o faapea le pulega a le tatou Digicel Malosi, ia mai tupu ma tamalii o lo o auaunaina, ia pe tautuaina le mamalu o Samoa, e le gata i Samoa, a o atunuu i fafo. Faataufai faamalo i le alofa o le Atua, Mulitalo. Ia o lenei taimi a o ta i ai pea i le ta avanoa, ia tuuatoa atu lava le taimi nei aua foi tatou faalauiloa. Ia talitonu foi i le pisi o le mamalu o le atunuu e fegasoloai i lenei vaitau o aso fiafia, ia e lelei lava le taunuu atu i Samoa, ae le o toe faanenefu le latou faafofoga mai i faalauiloa ia ma tele o faamanuiaga o le tatou Digicel Mulitalo. Ia o lau Afioga e ana le taimi atoa lenei. Faafetai, faafetai mo le avanoa i lau Afioga i le Noa. Atonu o lea foi ua tatou see foi i le tatou polokalame i lenei aso, ia o le agaga fiafia lava lea ma le agaga faafetai. Ia, i vaiaso taitasi e toe fia momoli atu i le paia o si o tatou atunuu e tusa ai foi ma le lagolago mai. O lea ua faagasolo pea le tatou promotion o le Kerisimasi i le taimi nei. Ia, e manatua foi e tatau ona top up mai i ina le $20 pe sili atu ia i se numera Digicel. E toalima foi la i latou e manumalo. Ia, o lo o aofia faatasi ai latou mai Niu Sila ma Ausetalia. Ia, a faapea o lena e top up mai lau telefoni, ia, o le taimi e fai ai le tatou sei, ia, e manumalo ai loa le tagata lea po o le sender o latou lea. Afai o Ausetalia le ua manumalo, ia, lona uiga e maua lau $200 Ausetalia. Ae o le taimi foi lea, a faapea e manumalo le tagata lea i inei, lea na e fesootai mai ai, ia, e mafai ona ave i ai matou le voucher $100, ia, e susu mai ai le tagata lena i totonu o le ofisa e faaaoga. Sa i ai foi, e mafai ona faaaoga i le credit, e mafai ona faaaoga mo nisi vaega, ia, o le tatou voucher la lena $100. O le taimi foi lea i tatou sei taitasi, e manumalo loa i ai le tatou faailoga faaopoopo. O le faailoga faaopoopo lea, ia, o le handset Huawei, o le tasi lea o telefoni taua. Ia, o lea foi ua fai meaalofa ai le tatou Digicel i totonu lava o le tatou sei. Ia, o afai la lea ua faalogologo mai, lea foi ua maua mai tatou results. O e toatolu foi Niu Sila lea ua matau atu toalua ia Samoa ia ma nisi mai foi i Fiti. A o tatou i Ausetalia, ia o le Fiti ma le Nauru lea ua manumalo. O le Fiti ma le Nauru lea manumalo. Ia e $45 Ausetalia le taupa mai, ia ae $25 le isi. Ia ua le maua foi la se manumalo mo tatou. Ia ae ui lea, ia o le tala fiafia o lo o mafai lava ona manumalo nisi mai Ausetalia. O le tatou handshake o lea foi ua maua e le susuga ia Filisi Mafi. Filisi Mafi, ia o Niu Sila. O Niu Sila lea e manumalo mai tatou handshake. Ia ua mo le tatou faailoga faaopoopo. Ia o le o tatou results na i noa. E tusa ai ma tatou promotion lea o Kirisimasi lo faagasolo i le taimi nei. Ia e fuafua e maea atu lava Kirisimasi. Ia e oo atu i le vaiaso muamua o le taimi lea o Ianuari. Ia le tatou sei lea, ia na ona matou toe faamanatu pea. Na ona matou toe faamanatu pea. Ia o le taua o le top up na e aumai i ina. Ia mo tatou aiga ia i nei. Ia ae afai e toe laki lau numera, lona uiga ua toe maua foi la lau $200 Australia e mafai ona toe faaola atu ai lau seleni. Ma le agaga faaaloalo Niganoa. Malo, faafetai tele lava lau tofa Mulitalo i lea foi tulaga. Faafetai foi mo le faailoa mai foi o latou ua faamanuiaina i le top up le $20 po o luga atu foi, ia e mafai ona maua foi le faamanuiaga $200 Australia, ia po o fea lava le atunuu o le e alaala ma papaaao ai, ia ma top up atu a tatou telefoni Digicel i Samoa. Ia malo faafetai, e ui foi ina leai se Samoa a matou i nei, ia talitonu foi le iloa foi po o lea vaiaso, ia e ono fiki ai foi se laki ia matou ia i nei. Ia ae malo faafetai mo lea tulaga Mulitalo, ia ae i ai se isi a tatou faalauiloa, ia aemaise foi ia tatou GPS ma le tatou TV pei ona tele le mamalu o le atunuu ua fiafia i ai i polokalame lea Mulitalo i le ava ma le faaaloalo. Faafetai Niganoa, ua tatou see mai i le isi vaega, o vaega lea o le tatou promotion o lo o faagasolo i le taimi nei, ia, aemaise i latou o lo o malaga mai, mo i latou ia o foufou malaga mai i Samoa nei. A faapea e taunuu mai loa i Faleolo, na matou toe faamanatu pea le itu taumatau lena i le tatou ofisa, ia, e mafai ona agai ai, ia, ona maua mai lea o sau SIM card. A faapea na e te susu mai ma lau telefoni foi lea e ua uma ona tatala le telefoni, unlock mai le network lena e faaaoga e tatou i ina. Ia, o le taimi la e mafai ona e sau ma lau telefoni, o lo o i ai le tatou visitor SIM, o le SIM card lea, mo i latou foi lea na ona omai ai nei ma toe foi atu mo se taimi puupuu. E free la, lona uiga e maua fua atu. Manaia. A faapea e te taunuu loa i Faleolo, ia agai loa i ai, faamolemole, o au lea sa au e malaga tafao mai. Ia, afai la e te malaga tafao mai, lona uiga e avatu fua le SIM, ia a uma, ia ua maea foi lea vaega. A faapea te ua e sau i te manatu e faatau pea sau SIM card foi lea mo le taimi lea e uma ai ma faaaoga ai pea e te alu ma e toe sau ma faaaoga pea, ia e mafai foi la ona fai lau SIM card, ia ma fai ai sau top up, ia e faaaoga ai lea e i ai le taimi a e toe foi ona talosaga lea i le ofisa e tape lau telefoni, ia ona fai lava lea o lau number lena e so o se taimi lava e te susu mai ai, ia e mafai ona faaaogaina. O lo o mau pea tatou telefoni e $99 i le taimi lenei, ia le faagasologa lea i le taimi lenei, ia e mafai pe a faapea ua galo sau telefoni, o le telefoni lena e mafai ona ola ai ia le tele o a foi o apps ia e masani ona fiafia ai tatou ia i ina, ia aemaise foi ma tamata ai le internet. O le taua la lena o le tatou telefoni la i le taimi lenei, na o le 99, $99. Ia, e faaliliu faa-Ausetalia, lona uiga e le tele lava se tupe e masani ai. A ua faapau, ua faapaua le tatou Digicel, ia, o e fesoasoani mo le mamalu o le tatou atunuu. O le isi vaega taua o le tatou Super Seki, Super Seki data plans i le taimi lenei. O le Super Seki lea e i ai i le taimi lenei, a faapea e faatauina ia faataitaiga o le $50, o lea sa 9 gigabyte, a o le taimi lenei ua 15, 15 gigabyte lea ua i ai. Toatele la tagata ua fiafia i le vaega lea. E oo foi la i le 20, ia o lea sa ua tele lava ia gigabyte e mafai ona e faaaogaina ai. O le vaega foi lea o le Super Seki, pe a faapea e te susu mai nei, o le Super Seki mo le silafia, o tatou data plans, po o le vaega foi e faaaoga ai lau data, po o le data, Ia e faaaoga foi le e faaaoga lau internet, ia ma siaki lau Facebook ma isi vaega. O loo i ai le matou faalauiloa faapitoa i taimi nei e tau o le unlimited hour. Lona uiga a faapea e faataitaiga la $50 lea ua totogi, e maua ai lau 15 gigabyte e 30 aso, e 30 aso e mafai ai ona faaaogaina le vaega lea. A o le 30 aso lea, ia o le taimi lea o se aso lava o ia aso pe a faapea na e lau faaaoga e oo atu pea i le 30 aso lea e active lau plan. O aso uma e a foi e faaaogaina ai le tatou Super 6, e maua fua ai lau itula. A o le itula maua fua lea e a foi e pule o le taimi o le aso e faaaoga ai. Lona uiga o le faafitu 131, ia faapifai nana o omi ia fai mai loa laia o le tatou telefoni fai mai ia e faaaoga loa lau 1 hour unlimited. Lona uiga e pule o le faaaoga. Nei pea la tagata foi le faapea nei la nei taimi o lea ua e fia talanoa atu i fafo pe o fai se video call po o le a le isi vaega e fia fai, pe download ni au ata, ia pe matamata foi le Netflix mo ata foi e movies e masani ai ia tatou ma le toatele o tagata i nei vaitaimi o matamata atu i faga i luga. Ia po o ni live movies foi po o live feed foi lele mafai ona pue atu ai, aua o isi tagata lea ua fiafia i le plan ia. E i ai le mea foi ia o le fai o le maliu, po o saofai. Ia, o le talosaga lena se i faamolemole ua pe mafai ona vaai ifo se isi e fai mai se live feed, po le ata foi lea e pue atu lava. A o la e tau fai matamata uma mai tagata. Manatua la faapea o le saofai le amata i le 7 i le taeao. O le taimi lava la lena o le 7 i le taeao e amata ai le saofai, ia, o le taimi foi la lena ua alu ai ma le tatou live feed lea. Ma le agaga faaaloalo ina noa. Malo faafetai Mulitalo, manaia ia o le mea lea e te saunoa i ai. Ia pei foi la o si o matou aiga e lua lelei lava nai mea tasoo o le maliu o le matou ia e le i mafai ona auai atu ia ona o tulaga foi i galuega ma mea faapena. Ia ae manaia ia o le matamata pei lava la e i ai le maliu. Pei lava o lea e i ai le maliu lea e matamata lelei atu lava la ai ona o le faaaogaina o le itula lea ma ua fua a tagata ia sa latou tuu maia le faamoemoe lea si o matou aiga Mulitalo. Ia, e sao lelei saunoaga, pei o le taua lena, o le taua lena o le tatou itula maua fua lea. Aua e manatua foi e tusa e le alu ai sau data, e le alu ai foi se credit. O le taimi lea e faaaogaina ai lona uiga manatua faaaoga lava e atoa e oe. E a faapea la e lua tolu telefoni ia e sign up le plan lea. Ia manatua na e tau fai alu uma i le taimi e tasi. Ioe. Ia e ese le fiafia o tatou ia i fafo. Aua manatua foi e itula i le aso. Itula i le aso. Lona uiga a faapea e 5 aso ia e te susu mai ai. Ia e le taimi o le aso ua e fia talanoa atu i fafo ma faaaoga. Ia, e pei o le taimi taua lena, aua ou te iloa le toatele o si o tatou atunuu i Ausetalia ma Niu Sila e fiafia tele i le faaaogaina o le internet. Ia manatua e le faatusalia lava ia Samoa i le konitineta, aemaise foi le saosao o lo o i ai foi auaunaga i fafo. A o le mea taua, ua tau latalata tatou i le mea o lo o i ai. Pei la o le taua lena ua fai sina televave pe a fua i ai i le 10 tausaga ua tuanai, po o le 5 tausaga ua tuanai. Ia, pe o le tausaga foi ua tuanai. O le mea lena ua i ai, o lo o taumafai lava e faaleleia le tatou service, ia alualu ai pea i luma le tatou auaunaga, ia mo le faasoa lea mo le mamalu o le tatou atunuu. O le isi vaega e se lava e fai alofa atu lava i ganoa mo le tatou taimi, o le tatou Sky TV taimi lenei o lo o faagasolo pea, ia install solo i le toatele o aiga, lea foi sa tele ia taaloga sa agai mai, aemaise foi pusuaga sa i ai foi i lenei aso, ma le tele o lakapi sa mafai ona maua mai luga o le tatou taitoafitu. Ia lea foi la le aoga lea o le manino o le tatou Sky TV. Lea foi la mafai ona matamata ai tatou o lo o i nuu tua. Ia ma toatele lava nai tagata foi i Savaii. Ia e aua foi nei faapea na Upolu, a toatele o Savaii o lo o faagasolo foi i le taimi nei tatou team, ia installing o le tatou Sky TV. Faapena foi le tatou GPS o le taimi lenei o lo o faaaoga pea e nisi o faigaluega aemaise nai tagata, ia mo le tatou vehicle tracking lea. Ia e iloa ai po o fea le mea o agai ai. Ia aemaise lava nei aso o taimi o aso fiafia. Te iloa o le taimi foi lenei e o lua le taugata o tatou taavale rental. Ioe. Ia e i ai ma le vaega foi lea o le o le le maua. Ua i ai la le mea fona, ua le maua ia taavale, ua toatele tagata o le atunuu, ia e omai nei. Ia e omai lava pei ua mananao foi lele omai loa totogi loa taavale ma feoai ai. Ae faatoa e iloa ina ua 3 vaiaso lea e te malaga mai ai faaaoga le taavale rent. E uma ifo, ua toeitiiti lava latalata i le tau o le taavale. Ae pei lava o le faafitauli lava lea i ai nei, o le trust. Ia ona o le le talitonuina e o tatou tagata ia malaga mai. Ia, o le faatau o le taavale tu i nei, e foi atu loa, ia ae fai ai o latou ia i nei. A manaia la le vehicle tracking lea, e te iloa mai i ina, ma control mai i ina, po o fea le agai ai lau taavale. Ia, po o fea foi le taimi o le po o lo o agai ai. Ia ma le saosaoa, ia ma le taimi e tatau ona toe service, aua e fai uma atu lava e le tatou software lea. Ia, e mafai ai ona faaaogaina le tatou vehicle tracking. Ma le agaga faaaloalo ina noa e fai alofa atu lava, ia ona o le tatou taimi ma le agaga faaaloalo. Malo, faafetai tele Mulitalo. Ia, ou te talitonu, ia, e le afaina o lea lava o lo o tele pea le taimi mo tatou. Ia, a o lea e faafofoga atu le mamalu o le atunuu i le taua lava o le auaunaga lea le tatou GPS lea Mulitalo. Talitonu e leai lava se isi o le atunuu e le fiafia i le auaunaga lea. Ia, aua e pei o le mea lava lea lea sa fai ia nai tagata ia matou nei nofo i nei. Ia, o le fia faalelei atu o nai aiga i Samoa, ia aemaise lava nai matua, ia ua tatau foi ona le toe savali se matua, ua tatau ona alu lelei le taavale momoli i falesa, ia ma toe momoli i le fale, ia momoli i komiti ma mea faapena. A o le tulaga lava lea, ia e le umi lava ona taaalo ai Samoa ae leaga, valaau mai, valaau mai, ae ua manaia tele le auaunaga lea. Talitonu, malo foi faafetai i le Pulega ona o ia foi auala lelei ma le matagofie e saga faaleleia ai le auauna a le tatou Digicel. O lea foi e ta i ai pea i le faamalamalamaina o le tatou tupe faamomoli lea e mafai ona fai i luga o le tatou, pei o le mea lea e tau malamalama Mulitalo, a tele lava le pei o la e top up atu le credit a la e tele ai ma se tupe pe sao au pe leai. Ia, o le faiga o le tatou TNM na i ai, o lena foi ua i ai i luga ia tatou app na e mafai ona faaaoga i ai. A o toatele o tatou, aemaise lava ofisa o lo o i ai i le taimi nei, o lo o i ai ia le faafitu 888 faapifai. O le vaega lea e mafai ona send mai i ina, ae se i ou toe fesootai atu ia Chris e faamautinoa ia vaega lena. E fai foi na fai mai i luga, aua leaga o le tala moni, o lea e lafo mai ai tupe a le toatele mai Niu Sila. O le taimi nei, o le matou faalapotopotoga foi o mea a le aoga sa fai, e i ai nisi o le matou vaega mai Niu Sila na lafo mai i le TNM. O le TNM lea tusa o le faaumi o le Digicel Mobile Money. O le manaia la o le vaega lea, e aumai sao i totonu o lau telefoni. O lau telefoni lea i nei, o le numera o le tagata lea i nei, e tatau ona agai i totonu o le Digicel e resitala ai ia lana numera. Lona uiga, e mafai ona aumai i totonu faapea la lea o lau telefoni. Mafai ona aumai nei le tupe i lau telefoni, ae le mafai ona ou talaina seiloga ou te agai i le Digicel e ave i ai lou ID ma ia iloa ai foi, ma ia faamautuina o le tagata tonu lea lea i ai. Aua o tusa o lau bank account lea. E te fealuai ma oe, a taugofie o le vave, e te sau e aumai sao mai i ina ia le tatou seleni, ia ona tuusao lea i le telefoni. Ona e agai loa lea i totonu o le ofisa Digicel le o le plaza faataitaiga. O i ina e tala atu ai lau tupe, e tala ai lau tupe. A o le taua foi la le vaega lea, o lea e mafai ona vaavaalua ma le amata nei ma le National Bank, a le National Bank nei i Samoa. A faapea e i ai sau account, e mafai ona transfer mai lau telefoni toe ave i totonu o le account. E mafai foi la ona aumai lau account toe tuu i le telefoni, ia ona tala ai lea. Aua e le o po malae, e i ai tagata e leai ni, ua le loloa ia ATM card. Ae i ai le taimi foi lea ua tapuni le bank i le 12 le aoauli, faapea la le Aso Toonai. Ae a la e tatala le ofisa o le Digicel se i faatoa tapuni i le 2, ia ae a taimi tuai ua afa le 2 i le 3. Ia o le taimi lena e fai la e agai ai i le ofisa ona tala mai lea o lau tupe. Ia pei o le taua la lena o le tatou TMM lea ua i nei. A o le vaega foi lea o le tupe lea, e mafai ona toe faatau ai au credit. O le taua foi lea, e mafai ona faatau ai le credit, e mafai ona totogi ai le TV, Ia, o isi foi vaega, e tai pei foi o le credit o le mea lea e taua ai foi le $20 lea e lafo mai i ina. Manatua a faapea foi e le lafo mai lau $20 i ina e top up mai nei, o le taimi foi la lea taua o le tagata lea i inei ua maua lana credit mai i ina, aua o le manatua e faaluaina, e faatoluina ona o le maualuga o le tupe a tatou i Australia. Ia, o le avanoa foi lena e fai ma totogi ai e le credit lena, ia le $89 lea o le tatou Sky TV. Pe la o le vaega taua uma lea, a le PMM na i taimi nei, lea se i toe faamautu lea i tatou apps ua leaga fai sina release e matou nei vaiaso, sa tatala le matou laau kilisimasi ia i le Aso Faraile. Lea la ua i ai le matou laau kilisimasi, o le laau kilisimasi tele lava lena i talafatai o Apia. Ia, o lea ua tatala o ai lava le tagata e fia alu atu e pue ai sona ata, ae i ai foi nisi o le tatou atunuu o lo o foufou malaga, na i ai le laau kilisimasi lena, pue ai sou ata, ia, ona iloa ai lea o le tagata o lea sa i i Samoa. Ia, ma o le aoga la lena o le vaega lena, ia, e mafai ai ona iloa ai foi le sa e malaga mai. Ia, o le taua e taulagolago pea i le vaega o lo o i ai le tatou TMM ma le agaga faaaloalo. Malo, faafetai tele Mulitalo, talitonu le i le auaunaga a le tatou kamupani malosi. Ia o lea foi ua faalogologo atu foi, ia ua momoli foi le agaga o lenei masina o le Kerisimasi, ia e ala i le laau Kerisimasi. Ia talitonu ua le ua e sao lava le agaga lea o Digicel le kotuluma e le e leai se alu i tua. Ia e pei o na o nei i nei ia e te alu i tai i o i le i i tai o i le siti e pue ai ou ata pe a e fia manao e ke alu i le laau kele la i tai i le siti. Ia lea ua faalogologo atu foi, ia lea foi ua ua fai mea muamua ai foi tatou i le Digicel mo le faamanaia ma faalauiloaina pea o Samoa, ia e ala i lena laau Kerisimasi ma momoli ai foi le agaga o le Kerisimasi ma le tausaga fou i aai foi ma finagalo o le atunuu i Samoa, aemaise foi o malo fegasoloai, ia ma turisi foi tafafao atu o tatou auaunaga a le Digicel. Ia ae o lo o maua pea lou avanoa Mulitalo pe i ai se isi mea e te fia saunoa i ai, ia a o lo o faafofoga pea le mamalu o le atunuu. Faafetai Igonoa, o le toe tasi le vaega lea o lo o faagasolo pea i le taimi nei o le a faapea o le tatou super seki lea, le super seki lea e faaaoga i le taimi nei, pe faaaoga foi se top up e faaaoga ai le auaunaga Digicel. O lea e faagasolo i le taimi nei le matou sei foi lea mo Joseph Parker. Joseph Parker o le masina lenei, foufou le aso 15. E fusu ai a Joseph Parker i New Zealand, i Christchurch. Ia, a faapea la e te malaga mai Australia, lea e te foufou malaga pe taunuu mai taeao, o lenei vaiaso, ae fai foi sei, ae e laki ai nei. Ia, ua maua fua lou avanoa e te malaga ai Niu Sila, te matamata ia Joseph Parker, o le taimi e te malo ai, ona filifili loa lea se tasi te lua toalua, e totogi e Digicel le pasese, o le accommodation, o tickets o le fusuaga, ia, faapea foi ma lau pocket money. Lona uiga, e te malaga mai Samoa, ae toe malaga i Niu Sila, e ese le taua o lea vaega. E le iloa po o te i ua muamua mai se malaga atu le foi se isi taimi, ia pe te ua valaau atu oe Igonoa e te lua malaga i Christchurch. Ia, i le pusuaga lea a Joseph Parker ma le agaga faaaloalo la tau na, o isi vaega o lo o faagasolo pea i le taimi nei, ia, ma le agaga faaaloalo. O le a la le tulaga e ofi ai i totonu o le, o le, o lea faamanuiaga Mulitalo? O le top up lava o le telefoni pe leai? Ia talu ai, ia lea ua motu faafuasei mai foi ia le tatou auaunaga, le tatou fesootaiga ia ma le tofa foi ia Mulitalo ia po o le tatou Digicel malosi. Ia ana ua outou faafofoga mai, ia lea ua toe valaau mai tatou Mulitalo, ia o lea ta te i ai pea i luga o le auaunaga lea o le fusuaga paka po o le a la le o le top up lava pea o le telefoni pe a ona ulufale ai lea ma maua le ono maua lea faamanuiaga Mulitalo. Faafetai. O le taimi lava e te top up ai le telefoni, e top up ai le telefoni i nei, ia, e taumafai lava ia faaaogaina, aemaise o le taimi lea e te sign up ai se data plan, pei la le tala le amata atu le $3, $5, ua plan eseese. E foi la le $50 lea na ou fai atu e maua ai le 15 gigabyte, 30 aso. Tusa o le taimi e te faaaogaina ai so se auaunaga Digicel, e a foi, e maua ai foi la ma lau entry i totonu mo le sei lea. Lona uiga pau lava le mea taunuu Samoa, faaaoga loa le auaunaga a le Digicel. I le tele o auaunaga i le top up, ia o le totogiina o lau Sky TV, o vaega uma, vaega uma a le Digicel o lo o faaaoga i le taimi nei, e te agavaa ai i tatou entries na ma le agaga faaaloalo ia Noa. Malo, faafetai Mulitalo. Toe tasi lava la lau fesili aua e pei o aso ia Mulitalo sa le i mafai ona faa private foi ia tatou telefoni pe o lea ua mafai i le taimi nei? Pe a e fia vili i se isi e te le manao e iloa lau numera ae te vili i ai e mafai ona e nanana le numera a oe. Ia, e mafai, e mafai ona talosagaina ia le tatou ofisa i lona tulaga foi lea, e i ai ia mafuaaga tatau e te manatu ai e faa-unknown ia lau numera. Ia, pei foi la le tele o telefoni lea ou te fesootai i isi taimi, a ou vili i isi tagata, aua o aso ia sa masani ona ou faia mo matou promotion e tau o le text to screen, mo e fai i nei, e fai i luga o TV, lona uiga, ou te vili atu e ia e matou faalauiloa ou te faia i nei i aso ia, a ou vili atu, a faapea e sao mai le key phrase. Aua a faapea na ou te vili atu ae faapea loa le tagata text to screen. Lona uiga, ua manumalo le tagata. E taumate la le tagata le numera e vili atu ai. Ia, e faapena foi la le mea e mafai ai ona e susu mai nei faa-private lau numera. I luga foi lele i le mafuaaga, ia, ina ia aua ne i silafia e isi. Ia, ma le agaga faaaloalo. Ae taua uma pei ona e pule lava Sitafu nei e le la o lona vaa, e tatala foi ma le auaunaga a le tatou Digicel ina ia lagolago ai so o se manaoga, ia, i luga o se mafuaaga tatau, ia, e finagalo ai so o se sui mamalu i le faaaogaina o tatou service ma le agaga faaaloalo. Malo, faafetai tele Mulitalo, ua tele lava le faalauiloa mai foi o le tatou kamupani malosi, ia, i le faafofoga atu foi o le mamalu o le atunuu. Ia, ae pe i ai se isi faalauiloa e te, ua misi ia te oe, ia o lea lava e maua le avanoa e toe faalauaitele mai foi aua lava le malamalamaaga o le mamalu o le atunuu, ia, a o sauniuni atu foi ia latou tafaoga e pei ona masani ai nei, nei masina o Tesema. Faafetai, faafetai tele Iga Noa. Na matou toe faamanatu pea ma toe logologo puialii le mamalu o le tatou atunuu. Le taua o le tatou promotion lea mai Australia, i le taimi nei o le top up o le $20. Manatua e lima tatou faailoga ia e manumalo ai. Ia, afai e manatua foi o tatou entries na e faagasolo i le taimi nei. A faapea e tele au entries i totonu, o le tele foi lena o lou avanoa. Ae e taua ai o le tatou faalauiloa lea. E le gata e manumalo ai le tagata le i nei $100 voucher. A la foi e manumalo ai oe lau $200 e a foi Australia. Ia, ae tago e fetuunai. Ia, e $20 e send mai, ae $200 Australia, ia ua faasefuluina ona toe faafoi atu ia lau seleni. Afai la e tele lava i vaiaso taitasi, ia, e te i lava le manumalo. O le isi lava vaega, o na i ai le tatou faailoga faaopoopo lena o le Huawei, o le handset, le tatou telefoni, pin telefoni. Ia, o le ituaiga lelei lava lena o lo o i ai i le taimi lenei. Ae na ona matou toe faamanatu pea vaiaso taitasi, ia, e le iloa le fiti o le laki, o lea ua lalata aso fiafia, ae ese le manaia ua oo atu le taimi o Kerisimasi, ae toe vili atu le Digicel pea, o lea ua e manumalo $200 Ausetalia, se i aumai lau bank account se i tuusao ai loa le tatou seleni. Ia pei o le taua lea ma le agaga faaaloalo Iga Noa. Ae ou te iloa ua maea ona faailoa le tele o vaega, ia, i le amataga foi, ia, o lenei foi vaiaso. Malo, faafetai tele lava Mulitalo, ia talitonu foi ia ua faafofoga foi le mamalu o le atunuu i lou gapatia i le aso Sa ma le aso Sa i le faalauiloaina o le mamalu o le atunuu, ia o nai faamanuiaga e ono maua ia pe a asiasi atu foi i aiga ia aemaise foi si o tatou Malo i Samoa. Talitonu o se faigofie foi lea mo latou, ia o lea ua faafofoga atu i lou siufofoga, ia na le o atu atu loa i le kiu i le tatou o le tatou ofisa i ina i le malae vaalele, ia a o le i alu atu i fafo, ia faamalieina foi le finagalo pe a fesili, ia ma toe faamanatu ai foi e tusa foi ma lou gapatia i lea sa ma lea sa, ia e valaau mai e faalauiloa le tatou talitonu o le tatou kamupani e le o se kamupani e toe tau faalauiloaina, ia ae o le fia logologo puialiiina lava o le mamalu o le atunuu, ia aua faamanuiaga e maua i lea vaiaso ma lea vaiaso, lea foi masina ma lea masina, ia aua le autovaa atu i Samoa. E momoli atu ai foi le agaga faafetai tele i lau tofa Mulitalo, ia aemaise foi le pulega o le tatou Digicel malosi. Talitonu foi i le alualu i luma o ana auaunaga i so o se auala e faamalieina ai foi manaoga o matou nei, ia o lo o nonofo mamao atu aemaise lava i tatou TV ina ia lalafaga i tua, o lo o i ai foi nai matua ma nai aiga e fia maimoa, ia o lea foi ua maua lea faamama avega, ia na o le top up lava ma saini le TV a le loomatua, ia ona manaia lava lea o lana matamata aua e leai lava se isi e fia matamata pe a vaai atu e timu mai le TV Mulitalo. Ia ae malo lava mo lena auaunaga, ia aemaise lava foi o le tatou GPS lea, ia le talitonu o le toatele o le mamalu o le atunuu fiafia i le auaunaga lea. Ia lea foi ua tou liu ae foi i le tatou faamamaina o tupe lafo atu ma faamomoli, ia talitonu pe i ai se taimi pe i ai foi se aso, ia o le a faamalamalama atili mai foi e le susuga ia Chris i le auaunaga nei, ia le faaaogaina o le tatou faamomoli lea i luga o telefoni i le po o le tatou tupe tala i totonu o telefoni. Ia ae faamanuia tele le Atua i lau tofa Mulitalo, ia maua pea lou le tomai mai le Atua, ia aua lava le faaaogaina foi o taleni, o taleni lava mea uma. Faafetai foi i le Atua i lona faataleniina foi o lau tofa i ia foi auaunaga, ia aua le tautuaina o le mamalu o le atunuu, maua pea le poto ma le malamalama, aemaise o le malosi e faaauau ai galuega pei ona tautuaina ai le atunuu e ala i le tatou Digicel. Le gata foi i lau fetalaiga, ia o le maualuga foi o le pulega a le Digicel, ia i ai le agalelei o le Atua ma ia maua pea tomanatu mai le Atua, maua le soifua maloloina. E i le lagona ia manuia foi ia galuega feagai ai ma lenei vaiaso, tatou toe feiloai i lea vaiaso pe a pule alofa le Atua e momoli atu ai lou soifua ma so matou ola. A o lenei taimi, ia avatu le avanoa pe i ai se isi faalauiloa o misi ia te oe, ia ma e faatofa mai ai foi le mamalu o le atunuu o lo o faafogafoga atu Mulitalo. Faafetai, faafetai tele lava i ganoa manatu o lea ua taunuu i siui o tele lava ina faalauiloa le tele o vaega mo tatou ae taupuleola i le vaiaso ia mo nisi foi tatou faalauiloa o lo o tapenaina e le tatou ofisa. Ae avea foi lenei avanoa e fai ai lou leo fai ma sui o le pulega ma le tatou kamupani Digicel. Matou momoli atu ai le faafetai tele lava i le paia o le tatou ofisa, i lau Afioga i le Tausala, ia tainane foi tapuaiga mau a si o tatou atunuu, ia le o mapu lava le lagolago mai i le tatou ofisa i le tatou kamupani o le Digicel. A mo lenei taimi, ia matou momoli atu foi alofaaga, ia maua pea le malosi i lau Afioga i le Tausala, ia maua foi ou manatu mai le Atua e tautuaina ai si o tatou atunuu. Sau foi se taimi tatou toe fetapai ma le Afioga i le Tapaau Faasisina, le Afioga ia Toleafoa, ia momoli atu ai matou alofaaga. A lenei taimi o le afiafi, ia o lea ua taunuu lava i siui, ia ua talitonu foi ua manuia ia vaega uma, e le gata i faagasologa o tatou polokalame, ia a lea foi ua lalata lava le faaiuga, ua amata foi ona sui mai lagona, ia o Tesema lea ua tatou tuvae ai, ia o le faamanatuina o le fanau mai o tatou alii, ia i le aso Kerisimasi. Ia ma faamavae atu ai le vaeluaga ia o le tausaga fou. Tatou toe fetapai i le vaiaso o lumanai, ia ma le agaga faaaloalo, faafetai tele mo le avanoa i lenei afiafi Niganoa, ia ae soifua ia. Faasoifua ia Mulitalo. Soifua. Ia na outou faafofoga mai i le tatou mafutaga, ia po o le faalauiloaina foi o le tatou kamupani malosi le Digicel, ia aua foi auaunaga e pei ona feagai ai foi ma le tofa ia Mulitalo i lea sa ma lea sa, faalauiloaina lava o le mamalu o le atunuu ma logologo puialiiina le mamalu o le atunuu, ia aua lava ne i taufesiligia pe a e afio atu i Samoa, ia vaai lou itu tauagavale ona o lo o i ai tatou ofisa Digicel lanu mumu, ia e te savali sao se tu sao loa i ai i ina ma e tu ai le kiu, ia e te faa-Samoa atu lava i nai teine ma nai tamaitai ma nai alii o lo o galulue ai, ia pei ona e faafofoga ai foi i le tele o faamanuiaga e te maua, ia aemaise lava le $50 lea a e saini ai, ia e te maua fua le talanoa i le itulā, maise lava ia tatou o e fiafia e galulue mai Samoa, talitonu pe na o e taafao a la foi e galulue mai Samoa i luga o upega tafailagi, ia talitonu manaia tele le plan lea $50, ia e te maua le tasi le itulā e free ai le internet mo oe, tonu le taimi na o au galuega, ia e faamalieina ai foi lou loto i le auaunaga a le Digicel, ia ae i ai foi se mea e faaletonu ai foi ia lau telefoni Samoa po o au credit Samoa e te vili sao lava i le auaunaga a le Digicel i le ofisa tutotonu po o so o se lala pei ona outou silasila mai ai, ia ma outou faafofoga mai foi i ai i le susuga ia Mutalo, ia faamalieina lava lou loto e faamatala lava i ai le faaletonu na i ai, ia e toe faaleleia lava le auaunaga a le Digicel. Ia ae o lea ua toe ua 19 minute ua tea i nei le itula e 7, uma le pese lea o le a taina atu soo loa ma le tatou polokalame o oe ma le Tulafono. 2BACR, local community information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. 19 minute ua tea i nei le itula e 7, pese lea momoli atu ai foi alofaaga i le tofa ia Mulitalo aemaise foi le tausi, aemaise foi le pulega a le Digicel, momoli atu foi alofaaga mo outou uma lava e le gata i Samoa, Kuiniselani, Niu Sila, i o fea lava foi o e mafuta mai ai, aemaise lava foi i latou uma i Ausetalia nei Sini, ia po o fea se tafa foi o le kelope o lo o e maua mai ai faasalalauga a le Digicel, latou e fiafia e avea le Digicel ma auaunaga latou te faaaogaina ia latou telefoni feaveai aua foi aemaise foi o luga o upega tafailagi, aemaise foi o nai GPS ia po o le faaleleia foi o le TV e matamata ai le toeaina, aemaise la o faamomoli tau tupe, ia e pei ona e faalogologo faafofoga atu ai foi ua faafaigofie, ia pese lea e ta atu, lea o le a ta atu o le tatou inisinia e momoli atu ai alofaaga mo outou uma lava, ia aemaise foi le agaga faafetai ia ona o le faaaogaina pea o le auaunaga Digicel. Pese lea mo outou. E 23 minute ua tea i nei le itula e 7. Pe se lea o le a sauni mai foi e le tatou inisinia. Momoli atu ai foi e la alofaaga i le mafuta mai foi o le tinā o si o matou ekalesia, i le tinā malōlō, manumalo, ia maua ai se aso faumui. Ia faapea foi tamaitai o Judy, sauni foi ma ana galuega i lenei afiafi, aemaise Pastor Amosa ma le faletua ia Erika, aemaise foi si o matou ekalesia atoa, ia mai e matua seia oo lava i nai fanau. Momoli atu ai foi le agaga faafetai ia ona o lenei foi aso, faafetai foi i tou agalelei i auauna a le Atua o e o fetaaloloai i le suafa o le Atua. Atonu foi i tou agalelei foi i le tuagane pei ona tatou mafuta i lenei aso. Ia faafetai tele foi i le Atua i lana upu sa folafolaina Pastor na o upu aumale, ia ua fai foi ma oso mo tatou i lenei vaiaso, ia aemaise foi i le faaiuga o lenei masina, ia o lo o tatou aloalo atu foi tatou te faafeiloai i le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia faafetai tele lava foi i tou agalelei i le tuagane, ia se i vaeane foi le susuga i le faafeagaiga ma lana malaga mai. Le pese la lea e momoli atu ai alofaaga mo si ou ekalesia pele i le loto ma le agaga, ia aemaise lava foi le tinā malōlō manumalo, aemaise foi ia Pastor Amosa ma le faletua ia Rika. Pese lea ma outou. Pesepesega o le Kerisimasi ina ua 27 minute ua tea i nei le itula e 7, ia natou faafofoga mai pesepesega o le Kerisimasi, ia ma le oo malie mai foi o le agaga o le Kerisimasi i aai o loto ma finagalo. Sauniuni atu ai foi tatou mo le faaiuga o lenei vaiaso. Pesepesega o le Kerisimasi pei ona momoli mai foi e le Ekalesia Katoliko mai Taufusi i Samoa. Ia o le taimi lenei, ia o le taimi lenei o le tatou polokalame o Oe ma le Tulafono. O le polokalame lea o le Oe ma le Tulafono, ia o lo o saunia e le Afioga i le Loia le Susuga ia Leota Suatele Tufele. Ia aemaise foi o le lagolagosua mai o le mamalu o le SSIG. O le ala la lea o le a leai la se fesootaiga ma le Afioga i le Loia. Ia talu ai ona o lea e malaga ia le Afioga i le Tapaau Faasisina, o ia lea e feagai tonu ma le polokalame lea. Ia ae o lenei afiafi o le a fai se suiga. O le a leai la se fesootaiga ma le Afioga i le Loia, a o le a tou faafofoga i se vaega o le tusi a le tamaitai tusitala o Elora Raymond, sa faigaluega i se tasi o faletupe o le Malo o Amerika. Lea e mafua ai ona galulue le SSIG po o le Samoa Soofaatasi i le Lalolagi Atoa. Ia, e toatele foi le mamalu o le atunuu o lo o fesiligia le uiga o le faalapotopotoga lea o le SSIG po o le Samoa Soofaatasi i le Lalolagi Atoa, ia ma ana auaunaga. Sa faigaluega Elora Raymond i le Faletupe o le Malo o Amerika e tau o le Federal Reserve Bank. E ui lava ina faigaluega mo le Reserve Bank, ae tutoatasi lava faaiuga na te faia. O le tusi la lenei na tusia e lea tamaitai ma faasalalauina le nusipepa o le Observer ia Oketopa 2013 i luga o upega tafailagi. Ua ala ona ou manao e lau atu le tusi a le teine lea, ona o le po o le Aso Faraile na faasoa mai ai e le tagata sa le tagata le saunoaga a le Afioga i le Palemia o lo o le itulau a le Government of Samoa e faapea lona faaautuina, malupuipuia tupe a le Malo e totogi ai nogatupe. O le parakarafa la lea o le saunoaga a le Afioga i le Palemia lea na faasoa mai e le tagata ia te au i le po o le Aso Faraile i le faamalamalamaina o le Tala o le Tupe o le Malo o Samoa. Na ou taofi maia e faapea, i le taimi nei ma le faagasologa o le Tala o le tatou Tala i le Tupe, e muamua toese e muamua toese aitalafu i fafo ma aitalafu i totonu, ona toese foi lea o tupe alu faa e alu o tupe e faagaioi ai le Malo, ae ova i le 100+ miliona o tupe totoe. O le ala foi lena e sili atu ai ma le 200 miliona tala le tatou atinae e fiafia le tele le faalapotopotoga lea e i fafo e nono mai ia tatou a latou seleni, aua tatou te gafatia ona totogi. Ia, o le saunoaga lea a le Afioga i le Palemia sa fai, ia lea na faasoa mai e le tagata lea ia te au. Afai la e 100 miliona ma ona tupu e totoe, e totoe pe a uma ona totogi aitalafu i fafo ma aitalafu i totonu, ia ma tupe faagaioi ai le Malo, ae aisea, aisea foi ua tuai ai? Ae aisea ea ua le oo ai le vai i nai isi afioaga? Pe afai la e 100 miliona ia ma ona tupu totoe, ia tupe totoe, ae aisea ea la ua le oo ai le vai i nai isi afioaga? Ae aisea foi ua tuai ai ona faaleleia auala e agai i nai isi afioaga ma isi aiga? Ae aisea foi e saga fai ai nei nogatupe? Aisea foi o le a afaina ai fua eleele ma fanua o nai aiga e tau totogi ai o nei aitalafu? Ia faafofoga mai i le tusi a se tasi o tamaitai atamai foi i mea tau seleni, atoa foi ma le fuafuaina o mea tau nogatupe. Ia o le tatou polokalame la lena, o le tusi la lea ua ou manao e taina, e lauina atu le tusi lea a le teine lea, ia talu ai ona o lea e pei o le a tau maua ai se faavevesi o tatou i nei tulaga. Ae i ai lou lagona, o lea e te ola i le olaga e i ai lau aiatatau e te tautala ai, se i vaeane le mamalu o le faafofoga mai o le mamalu o le atunuu. E i ai lau aiatatau e faaali ai lou finagalo, faaali ai lou manatu. Ia afai la e le faaalia lou finagalo ma le faaalia ou manatu, e faapefea la ona iloa mai e isi tagata mea na e te fia fesili ai ma mea na e te fia malamalama ai? E manatua lelei, o le Samoa e le na o se toatasi e ana le Samoa, o lau Samoa, o la'u Samoa foi. O lea e faaali finagalo, o lea e faaali manatu, e fia fesiligia, e fia malamalama. A malamalama, ia e le toe i ai lava se toe fesiligia po o nisi mafaufauga i tua atu. Ae faafofoga mai la i le tusi a le tamaitai lenei, o lea ua ou tago atu aumai na o le afa o le tusi, ae se i faauma lelei i le vaiaso lea ona ta le tusi. Ia faafofoga mai la i le tusi a le tamaitai o Elora Raymond, ia o ia o le tusitala, ia e faaiu le vaiaso lea ma toe... Ae o le tusi lea sa tusia e le tamaitai lea ma tuuina i luga o le tatou nusipepa o le Observer mai le tausaga 2013. Muamua, i le tausaga e 2008, Sa pasia ai e le Malo o Samoa le Tulafono Faatupe Fesili i finagalo o le atunuu, ma o lea Tulafono na mafai ai loa ona i ai se tusi resitala e faamaumau ai eleele ma fanua i totonu o Samoa. O le tausaga 2013, sa pasia ai foi se tasi Tulafono Faatupe Fesili i finagalo o le atunuu, ma o lea Tulafono ua mafai ona faatagaina ai ona mafai ona lisi eleele ma fanua, ma mafai ai loa ona nono ai ia ni noga ma nonoina ai ni tupe ae faamautuina i eleele ma fanua lisi. O le fesili, o ai e ana ia Tulafono? Se mea ea ua pasia mai e le Afioga i le Alii Palemia, pe ua pasia ea e le Loia Sili, po o le mamalu foi o le Malo o Samoa? Ia o le fesili lena, o le fesili lava lena a le Tusitala, e le o se fesili a Iliganoa. Lua, o le tali a le Tusitala, o lenei Tulafono sa aumaia lava e le Faletupe o Asia po o le Asian Development Bank. O le faletupe lea ua 15 tausaga talu ona galue ina ia aveeseina tagata Samoa mai o latou eleele ma fanua faaleaganuu. O nei Tulafono e resitala fanua ma suafa 2008 LTRA ma le Tulafono o le Komisi Faufautua mo Eleele Faaleaganuu 2013. Sa tusiaina lava e alii faigaluega i le Faletupe o Asia, mo i latou foi, ma o i latou foi e totogia tupe mo fesoasoani i atunuu e faatagi atu mo ni tupe nono. Ia na outou faafofoga i le tala a le Tusitala, ia e le i faia e Samoa le Tulafono, a o le Tulafono na aumai mai Asia, i le Faletupe o Asia, ae na pasia e Samoa. Faafofoga mai la i le fuaiupu lona 3. Na pasia e le Malo o Samoa nei Tulafono ina ia maua ai tupe nono sa talosagaina, e tasi ma le tele o miliona o tālā, faatasi ai ma le polomisi e toe maua foi ma nisi miliona pe a maea lelei le galuega. Ua toeitiiti maea lenei poloketi, ua toe faasilasila le Faletupe o Asia o lo o totoe pea ni tulaga e ao ona faamaea, ina ia maea lelei ai ona aveeseina o eleele faaleaganuu mai tagata ma aiga Samoa. Ia, o le fuaiupu lona 4 o le tusi. O lo o i ai pea ni avanoa o lo o totoe e mafai ai ona taofia le alualu i luma o lenei poloketi, o le saunoaga lea a le Tamaitai Tusitala. Ae o nisi la ia o avanoa, lea ua galueaiina nei e le Afioga i le Tamaitai Loia ia Auna Saiuni Sapolu, ia aemaise foi o le fesoasoani tele a le Afioga i le Loia, le Susuga ia Leota Suatele, mo le tau faamalamalamaina o le mamalu o le atunuu o Samoa e uiga i le tusi lea ma le Tulafono Tau Faaofi o le LTRA 2008, faatasi ai foi ma le 2013. Lea la e i ai le auaunaga lea a le SSIG, ia o e o lo o galulue e lagolago i tamaitai ma alii loia ina ia aveeseina lea Tulafono ma tatou. O le fuaiupu lona 5 o le tusi. Pe na faapefea ona amata lea mea? Ia Ianuari i le tausaga 1998, na faasalalauina mai ai se ripoti mai le Faletupe o Asia le lē fiafia ona o le tele o tupe nono ua alu i Samoa. O le manatu o lo o i mafaufau o nei faletupe mo atinae, ia tatau ia Samoa ona faatino ni nonogatupe ia avea ai Samoa ma atunuu e maualuga le atinae i le itu tau tupe. E le talia e nisi tagata popoto i le itu tau tupe manatu faapei ona faaalia e le Faletupe o Asia. Fai mai a latou, o se faataitaiga lelei o tupe sa nono e Amerika e tusa ma le 80% i le 125% o tupe maua, na oo ina faafuasei ona pau i lalo le tulaga i le atinae o tupe, ma iu ai ina aveesea faamalosi e le faletupe fale o tagata e miliona le aofa'i o le toatele o nei aiga na nonofo i luga o le aualatele. Talu mai la lea mea na tupu, ua manatu ai loa le aupopoto i le itu tau tupe i faletupe mo atinae, ina ia faaeteete i le faatinoina o tupe nonō po o tupe aitalafu, aemaise foi o le tulaga faasino i tau faalapotopotoga nonō tupe e i ai le IMF po o le ADB ma isi faletupe o atinae na feagai ma le tuleiina o ia tagata, o le tuleiina o aiā tatau o tagata mo fanua faaleatunuu i le itu i sisifo. O le fuaiupu e 6 o le tusi, ia maua mai pea le onosai e fai ma alualu i luga le mea a tatou. O le lipoti la a le Faletupe a Asia lea na faasalalau i le tausaga 1998, sa faia tonu lava i le vaitaimi faatoa tulai mai ai le alii Palemia, le Afioga a Tuilaepa, i lona tausaga muamua. O le vaitaimi tonu lea sa tau faamata'u ai le faletupe i le Malo o Samoa, na faaalia e lē toe mafai ona nonō ni tupe mo Samoa seivaganā ua faatino tulaga ia e lua. Muamua, ia aveesea mai le Malo o Samoa le pulega o faalapotopotoga tautua faapitoa uma ua i lalo o le vaaiga a le Malo, State Owned Enterprises, sau loa le Palemia faapisinisi tumaoti le Ofisa o Vaa po o le Shipping Corporation pei ona i ai nei, ia faatasi ai foi ma le SLC ia po o le Samoa Land Corporation, ia ma le toatele lava anoanoai foi o isi kamupani a le Malo ua le toe i lalo o le Malo, ia a lea ua umia saoloto pe pisinisi tumaoti. O le lona lua, ia pasia le Tulafono e mafai ai ona faatino ni mokesi mo eleele ma fanua faaleaganuu. Afai e malilie i ai Samoa i ia tulaga, ona mafai loa lea ona nonoina se tupe $7.5 miliona tālā Amerika. I le Matagaluega o lo o vaaia tupe a le atunuu, faatasi ai ma se isi miliona e totogi ai nisi e fesoasoani i le faatinoina o tulaga taua i luga, e pei o i latou e i ai le tomai tau tupe ma fesoasoani tau loia. Atonu o le taimi tonu lea sa tatau ai ona tali atu le Malo o Samoa i le Faletupe o Asia, leai lava faafetai, ae peitai, sa le o le tulaga lea. O le fitu, i le tausaga 2008, i le tausaga e 2000, sa nonō atu ai e le Faletupe o Asia se tupe e $3.5 miliona tālā mo le poloketi 33167 i le vaega faapitoa po o le Matagaluega e vaaia tupe a le atunuu. Sa ioe le Malo i mea e tolu e pei ona taua i luga. Muamua, ia aveesea mai le Malo le pulega o faalapotopotoga o tautua faapitoa. Ia lea ua aveese, lea ua tele ia lala a le Malo ua aveese, ua le toe i lalo o le Malo. Lua, amata se resitala ma faamaumauina ai eleele ma fanua. Ia lea foi ua i ai, pei ona vevesi ai foi le SSIG. Tolu, ma faatagaina loa ona fai ai ona o ni aitalafu mokesi e faaaogaina ai eleele faaleaganuu po o eleele tau le Malo, tau Malo Samoa. O le fesili, o ai la o le Malo sa lagolagoina ma taliaina lenei fefaatauaiga? Ia faafofoga mai pea i le tusi a le Kege e le o se tusi a Iliganoa. 8. Na sausao mai lava i le Afioga i le Alii Palemia, Afioga Tuilaepa, ae o i latou nei o le Malo sa auai i le tautaiina ma le faatinoina o lea poloketi, Susuga Hinari Petana, Failautusi mo le Matagaluega Teutupe ma Oloa, Afioga Papalii Scanlan, Kovana o le Faletupe Tutotonu o Samoa, Susuga Farani Changdang, Failautusi Matagaluega o Fefaatauaiga Faapisinisi ma Auaunaga. E le i fesiligia se finagalo o le Palemene po o le mamalu o le atunuu mo se fesoasoani i lenei mataupu. Ua aumai ai ni aafiaga faaletulafono e faasino i eleele ma fanua faaleaganuu po o fanua tau Samoa. 9. E iloa ane mulimuli lenei poloketi ua tea nai tausaga talu ona ioe le Malo i le faletupe. e toe faaauau le faitauina o lenei tusi i le vaiaso fou. Ia o le tusi la lea. Ua mafua la ona lau atu le tusi lea ua leva ona ou matamata ma ou faitaua i le tusi lea, ia ma feliuliuai ai ou manatu ma ou mafaufauga. A ua mafua ona lau le tusi, ia ona o le share mai fua ia te au po o le faasoa mai fua ia te au o le tusi a le, po o le saunoaga foi a le tatou taitai, i o lo o malupuipuia ia tupe aua le totogiina o nogatupe. Ia e tatau foi la ona malamalama le mamalu o le atunuu, e pei o le tusi na ou faamalau atuina nei, ia ona fai lava lea o lau filifiliga saoloto po o fea e te lagolagoina. Afai e o lo o malupuipuia pea tatou, le tatou Samoa, leaga e le o se Samoa na o se tagata toatasi, e te faamaualuga i lou Samoa, e te faamaualuga foi au i lau Samoa, ou te mitamita i lau Samoa, ou te mitamita foi au ia i lau Samoa, leaga o au o le Samoa, tatou o Samoa, tatou te alolofa uma iā Samoa, ae leai se mea o le a tatou vevesi ai fua, pe tatou te fevesiai ai ona o nei tulaga. Ia o lea la ua faamalamalama atu le tulaga o le gaioi, ia po o le auaunaga a le SSIG po o le Samoa Soofaatasi i le Lalolagi Atoa, o lo o faagalue ai ma le malosi le Afioga i le Tamaitai Loia ia Unasa Iuni Sapolu, aemaise lava foi le lagolagosua a le Susuga ia Leota Suatele Tufele, ia aemaise foi le Susuga i le Gafatasi, le Afioga i le Gafatasi, le Tamaitai ia Josie Fuimaono, ma nisi loia alolofa, ia o e o lo o taumafai sailiili pea ma galulue pea ina ia taofia. Pei o le tala a le tusitala, o lo o i ai se avanoa e taofi ai le faaauauina o lenei poloketi ina ia aua ne i toe ne i toe ne i faaauauina pe mamulu atu o tatou fanua umia saoloto ia na tautiga ai nai o tatou matua i le taimi ua alu. Ia o lea la o le a sauni mai le tatou inisinia mo le tatou pese, ia e tova ai foi le tatou oe ma le Tulafono, uma le tatou pese, soo foi lea ma le tatou motugaafa faaleagaga. Ia ae ia manuia lava tatou toe feiloai i lea vaiaso i le toe faaumaina o le tusi a le Tamaitai Tusitala, ia ma tou iloa atili ai foi nisi faamanuia, nisi faamaumauga mai lava i le Tamaitai Tusitala, pei ona ou faamatalaina atu, ia o ia sa faigaluega i le bank i o i Amerika, ia o lo o ia malamalama lelei i tulaga tau fefaatauaiga. Pese la lea e momoli atu ai alofaaga mo le SSIG, le Samoa Soofaatasi i le Lalolagi Atoa i lau Afioga Unasa Iuni Sapolu, aemaise le maualuga o le SSIG Samoa i tupu ma tamalii, aemaise foi le Afioga i le Loia ia Susuga ia Leota Suatele Tufele, ia malo le onosai i le Afioga i le Gafatasi, momoli atu alofaaga mo outou i le pese ua ta mai nei le logo. Ua Toe 10 minute ona ta lea o le itula e 8. Ia i se taimi ia o tatou motugaafa faaleagaga. Ia pe se la lea e momoli atu ai foi alofaaga ia mo le mafuta mai o nai tinā matutua o le SSIG i le tinā ia Margarita O'Brien, malo lava le onosai, le tinā ia Julia Tumanuvao, malo foi le onosai. Momoli atu ai foi alofaaga mo nai isi afioaga lea o Fasitoo o Tai i le afioga foi i le ia Patele, malo lava le onosai Patele tusa ai foi ma le aso ananafi, ia aemaise foi le afioaga le susuga foi i le Peresetene, le afioga i le Peresetene o le Mafutaga, ia Lio Voli Tufuga, ia malo lava le onosai. Momoli foi le alofaaga mo Liuliugata, le tofa i le Taulagi, ia aemaise foi le tausi ia Lomiga, ma le maualuga o le mafutaga a alo ma tama fanau o Fasitootai pei ona feagai i le aso ananafi ma le latou faamoemoe. Faafetai i le alofa o le Atua ua taunuu ma le manuia le tou faamoemoe pei ona fofogaina i le tele o aso i luga o le tatou alaleo nei. Momoli foi le pese la lea e momoli atu ai alofaaga mo outou uma lava, ia aemaise foi o Joseph ia ma le faletua ia Ruth, ia faapea foi le alii ia Lopa, ia o Tafa, Rocky, ia ua misia lava foi oe po o fea foi le ogalalolagi o lo o e i ai, ia alofa tele atu foi le polokalame mo oe, aemaise i latou uma lava o e mafuta mai, ia ua afamasaga tafiga, ia faapea foi le faletua ia Ola Itai, ia nai tausala foi ia Soisoi Taufaoa Aiono, faapea foi le tausala ia Fuamata Aesua, malo lava le onosai, momoli atu alofaaga mo outou uma, ia le tapuaiga mai foi i luga o upega tafailagi, le Tiotala ia le tofa ia Tiotala Semi, ia malo lava le onosai, ia faapea foi le tausi ia Sia. Alofa foi mo George Sala mafuta mai Brisbane, ia aemaise foi le Peresetene o le SSIG, ia malo tutoatasi Semaia Vaimoso, alofa tele atu mo oe, ia aemaise foi le aiga ma le maualuga o le tou mafutaga le SSIG, ia po o le alofa tele atu foi mo outou uma. O le pese la lea e momoli atu ai foi alofaaga mo outou uma pei ona laulauina atu suafa, tatou i ai pea i musika o le Kerisimasi, ia a o faagasolo le tatou polokalame pei ona masani ai. O le. Toe 3 minute ona tali o le itula e 8, faafiafiaga, musika, pesepesega, ia o le Kerisimasi pei ona tatou i ai lenei masina amata, le amataga o lenei masina, ia o le masina o le loto fiafia. Ia afai o maua pea oe i le loto e le fiafia, ia avea ia musika o le Kerisimasi, fai foi i ai se isi o faafatuulu i lou mafaufau lou ita fua i ai, mea ia musika o le Kerisimasi, aveesea ai le ita, ae momoli mai le agaga o le Kerisimasi o le fiafia ma le olioli e ala i musika e pei ona outou faafofoga mai ai. 2BACR, local community information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. Toe 2 minute ona tali o le itula e 8, o le pese lea o le a tāina atu, e momoli atu ai alofaaga mo tinā matua ma tamā matua. Le ao sinasina si o tatou atunuu, o e o lo o tapuaia pea faiva o le atunuu i lea aso ma lea aso i laoa ma maota. Moli atu ai foi la ma alofaaga i si a matou ao sinasina, le tamā matua ia Lelilio Fareti ma le faletua ia Fatoai, ia faapea foi le tamā matua ia le tamā matua ia Tikeli ia Poloai ia ma le faletua ia Lua Manuvae Tikeli Poloai ia ma le faletua ia Fofoga e Fa o le Vaimauga Poloai, lofa tele atu mo outou. Ia aemaise foi le tamā ia Mafaufauga Lene ia ma le faletua, ia faapea foi le tamā ia Taoai Amuia Taoai ia ma le faletua ia Teleise, alofa tele atu mo outou uma. Ia e manatua lava ma toe auauai atu manatua lava auauai atu ia igoa o le tatou le tatou mafutaga le ao sinasina. Ia e o nisi na o alofaaga mo outou, le tamā foi ia Leotogi, alofa tele atu ia Leotogi Soi, ia alofa tele atu mo outou, le tamā ia Afualo, faapea foi le tausi ia ma le tinā matua foi o lo o tausi le fale, ia alofa tele atu foi mo outou. I le pese lea, uma le pese lea, o le tatou motugaafa faaleagaga. Ua 3 minute ua tea ai nei le itula e 8, faafiafiaga o musika, aemaise foi o le faasauniuni atu i le Kerisimasi, ia ma faafeiloai atu foi i le tausaga fou. Malo lava le onosai, malo foi le mafuta mai i lenei itula. Atonu foi ia o lo o mafuta mai foi i Niu Sila le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, aemaise foi le paia o le Ekalesia i le susuga i le Faafeagaiga ma le Faletua, ia ma le maualuga o le Ekalesia. Ia malo lava foi le aso ananafi, ia faalogologo foi i tala mai i Kalaisitete, ia malo le tautua i le Atua, malo foi le galulue, malo le tauatiae, malo foi le sailiili lagona, ia aua foi le alualu i luma o le galuega a le Atua. O le tatou polokalame e pei ona masani ai, ia o le motugaafa faaleagaga. Ia talitonu pei ona faasilasila atu se taimi ua mavae, ia seia aulia le vaiaso fou, ia ona afio mai foi lea o le Afioga i le Tapaau Faasisina, ia ona fesootai foi lea ma tatou malo faaaloalogia, ia i nei lava foi polokalame e pei ona masani ai. Ia o le a i ai foi se suiga i lenei aso o le tatou motugaafa, ia o le a saunia lava foi e le fai polokalame i lenei itula. O le tatou motugaafa la i lenei itula o le afiafi, o tagata iloga e faaosofia ai loto. O tagata paia e faaosofia ai loto. O tagata paia e faaosofia ai loto. E le fesiligia, e le fesiligia le anoanoai o tagata iloga o le lalolagi, o e ua fai ma vaaiga ma faataitaiga mo isi tagata, e pei o le taitai iloga o Amerika o Aperamo Livingstone, o le na finauina le saolotoga o tagata uli, o le alii fusu lauiloa o Ali, o le tagata na faalauiloaina faalauaitele lona matuā teena o lona auai ni taua. O le uluai tamaitai po o le uluai tinā na ia uluai tauaveina le tofiga Palemia o le Malo o Peretania, ma matala ai le faitotoa mo isi tinā o le lalolagi e saili malo mo tinā. Ae le gata foi lea, ae o le anoanoai o isi tagata na o latou amatamea i le tele o suesuega faaauau i le taimi nei. E le gata i suesuega faasaienisi, o suesuega foi faafomai ma faatekonolosi e pei ona i ai. Peitai, a sailiili i le itu faaleagaga, e le mafai taulia foi i latou o e na latou asaina le gasu o le tai taeao, e pei o alii misionare na latou momoli maia le talalelei i le Pasefika, e pei o Ioane Viliamu ma Papo o le Ekalesia EFKS po o le LMS. O Ioane Uelese na ia aumaia le lotu Metotisi po o le lotu Toga i Samoa ma nisi motu o le Pasefika. O alii patele ma tamaitai sa na latou momoli maia le sa o le Katoliko i Samoa. O i latou na ofo atoatoa o latou soifua ma le ola mo le feau ma le galuega a le Atua. Lea na faaosofia ai le anoanoai o tama fanau a Samoa e o atu i tafa e fia o le lalolagi e momoli lea feau taua. Ia talu ai ona o lea ua mafuta mai ia le tatou, ia e le toe maua se, le toe pe a, lea ua mafuta mai le Afioga i le Tapaau Faasisina, ae uma toe amata le tatou motugaafa. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, Toleafoa Nonumalosaia Toleafoa Luamoa le Lua, ia po o lau Afioga foi i le Tuiaana Aveaumalaga, ia a o lau fetalaiga foi i le Tootoo le Laulu o le Taulauniu. Faatalofa atu i lenei itula, o lea ua i luga o le ea i le agaga faaaloalo, malo le soifua manuia. Ia, malo foi le lagi e mama i lau Afioga i le Tausala, lau Afioga i le Ganoa, aemaise foi o le faatonu o le polokalame o le Jennifer Foundation. Malo lava le soifua ma le lagi manuia. Lea foi ua faatoa maea ia tapenaga o le tusa foi ma tulaga sa tuvaa mai foi i totonu o Esperton i Australia, mi New Zealand i lalo i Christchurch. Ia lea foi ua maea fuafuaga o le Ekalesia. Ia lea la ua i lau hotel e vili atu e momoli atu foi le faamalo ma le aemaise foi le tapuaiga i lau Afioga i le Tausala ma le tatou polokalame. Aemaise foi ia lau tapuai o le Jennifer Foundation. Malo le soifua ma le lagi manuia. Ia, tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, o lea foi ua faalogologo atu, ua fiafia ai lava foi lou loto, faalogologo atu i lou siufofoga. I lou siufofoga i lenei itula o le taimi. Ia, faafetai o lea faatoa uma nei lava ona taua lou suafa. Ia se i e foi mai ia ona faaauau lea o tatou polokalame e pei ona i ai tatou motugaafa ma le afioga i le Ana le Tupufia, ia faapea foi ia le afioga foi i le susuga ia Leota Suatele ia ma le tatou Oe ma le Tulafono. Ia o lea ua ou papaaveloaina lava nei mea uma e lua. Ia talu ai la o lea ua e taunuu ua e valaau mai, a o lea faatoa tau amata le motugaafa, ia e leai se mea e uma koe amata. Ia ae avatu nei. O le mea sili ma le taua, faafetai o lea ua faalogologo atu o lo o maualuga le alofa o le Atua i lau Afioga. Ia ae avatu lea avanoa taua, ia e te saunoa mai ai foi, ia pei ona faapei le faamoemoe o le Ekalesia pei ona e faafio atu ai i le faaiuga o le vaiaso. Ia faafetai lava mo le fesili i lau Afioga i le Tausaliganoa. A leai se mea na faaletonu i le alofa ma le agaga lelei o le Atua i le taunuu mai foi ma tali foi le Ekalesia. Ia sa faataunuuina le latou faamoemoe i le aso le taimi o le 11 i le aso ananafi. Ia sa maofa foi le loto i le vaavaai foi i tulaga o lo o i ai tagata i Niu Sila nei taimi. Ua fai foi sina leva na le toe nonofo i Niu Sila. I lalo la i Christchurch e tasi lava le faifeau toeaina, ia po o le susuga lea i le toeaina faatonu ia Tuamama, ia aemaise foi ia lona faletua, ia tamaitai le tina ia Elisapeta. Ia se vaaiga ese foi lea talu ona fai lenei faamoemoe o talaga o CD ma DVD. E lelei tele agamaia tele le talaina o viiga o le Atua i lalo o le susuga i le toeaina, aemaise ia le latou ekalesia fa e mai ai lalo i luga i Christchurch kau i lalo i Dunedin. Ia e faifeau toeaina le toeaina lea. O le isi mea maofa tele i ai le lagolagoina o le mamalu o le ekalesia. E na fai faalelei lava mea uma e faatauaina o viiga o le Atua. Ia aemaise le faaaogaina o mea e taimi e fai le lotu, ia pei o le tulaga lena o le fiafia le loto i le ese foi le maoae o le tulaga o le faatauaina o le susuga i le toeaina, o ia foi faamoemoe. Ia sa au faatasi uma lava ekalesia o le pulega po o le puleaga. Mea maofa le loto, tele le latou seleni sa maua e tusa ai foi. Ia aemaise le tapenaga o le aulotu, e le gata sa toe tapena le isi iva e faafiafia ai le au faafiafia, mai ia le amataga seia oo i le faaiuga. Ia o le tulaga la na iu ai le faamoemoe, na taualuga lava i le saunoaga le susuga i le toeaina, faatonu ia Tuamama Iliganoa, sa matua faamalamalama le toeaina le upu o le mativa fesagai, ona o lea faatoa uma atu faamoemoe i le latou me, o le latou $200,000. Ae sa mafai lava ona manage tupe tele i le launching o le faamoemoe o le ekalesia le susuga faafeagaiga ia Reverend Iosepi Paiaau, ia Paiaua, ia aemaise foi le faletua ia Tutumanu. O le tala fiafia lena. Ia faatoa maea ia le sauniga lotu a matou le ekalesia lava lea i Ashburton lalo ia faamalulu atu foi le ekalesia Iliganoa e le mamao ma Christchurch. Sa i se taimi sa ou taua ai e alu atu pasi Timaru alu i lalo, ae leai e muamua tau i le ekalesia lea. Ia e ese le faigofie le faafeiloai e faigata le faatofa. Ioe. Ia o lea la ua manino o le tulaga lena mo le latou $40,000. O se tupe na fuafua e faatau ai se fanua e amata ai lenei ekalesia tau amata i lalo i Ashburton. Ia o le tala atu lena Iliganoa. Malo faafetai tele i lau Afioga e tusa ai foi ma lea faamoemoe. Ia ua faalogologo atu foi, ia faafetai foi i le Afioga i le Toeaina Faatonu ia Tumama Vili, ia faapea foi le faletua ia Elisapeta Vili, ia aemaise foi le maualuga o susuga i faafeagaiga o le Ekalesia i na foi pulega i Kalaisete, ia mo le amanaia foi o lou taunuu atu, ia aemaise foi ia o le talaina o le faamoemoe o si Ekalesia e pei ona e gapatia ai ma le moe lelei ai, ia ona o le manao lava ina ia lelei ma ia lelei viiga o le Atua. Ia faafetai foi i le tala fiafia lea ua aumai, ia ae o lea foi ua faafofoga atu foi ia le tatou atunuu nei i Ausetalia, ia ua misia foi ia lau siufofoga foi ia lasi, lasi i luga o le tatou polokalame, ia lea ua papa ai au ia pe. Ia e leai o le agaga maualuga lava i le ganoa e le tuulafoaiina e le Atua ia ia lana polokalame, o polokalame o lo o foi manatua foi i le ganoa na saunoa lava Iesu ma fetalai faapea, o mea e ese toatasi po o se toalua, ia e tautau i lou suafa po o lou igoa, e faapena ona auai le agaga o le Alii. Ia atonu atonu na o oulua ma le ma le ma le ma le afioga po o le fetalaiga foi ia Malo Tutoatasi ia Mike. Ia a lea lava e tautau ai le suafa o le Alii. Ia loto tele le faiga o le tatou polokalame aua le faafofogaaga o tama ma tina o le tatou mafutaga. Ona o le toatele lava o e fia faalogologo i le polokalame le ganoa o le age lea o le 45 agai i luga. E talitonu ai ia le ganoa. Saunoa mai. O le isi, ia, o le isi tulaga sili ona faafiafiaga ai foi le loto ma ua tau ai foi le lagona le saumamao mai o i Sydney. O lea la fai le documentary o le Ekalesia le Susuga Toeaina. Amata le Toeaina ma si ona faletua. Ina ua vaai oto se tapenaga o lea Ekalesia, o se uluai Ekalesia le i totonu o Christchurch. A le mea e maofa ai le loto, mautu uma mea uma. Ioe. E se mautu, mautu uma le mea i ai uma le faiga o le galuega, e se le hall, ia ma le falesa. Ia, o ta vaai e se le lea la la sauni se documentary fuiga le mo le toeaina, e na te faamatalaina ai aua foi le agai i luma o le galuega a le a e o loo galue i Niu Sila i tupulaga o lo o fai mai i totonu o galuega. Lea la le amata ai na faatulaga po Fepuali le tausaga fou. E le o te matua e 2 masina, ia tasi lea level faafiafia le loto ua agai atu ai le polokalame o le Journey Far Foundations. Ua le gata i viiga o le Atua, la faasolosolo e faatalatalanoa ia le aufueloloa o le galuega ia le Atua, ia aumai fafo le tofa ma le faautaga e fesoasoani i le atinae, aua ne i lamatia le fili ma le tiapolo i le galuega faalelotu. Ua o le mea nei o lea ua opu ai ma faaletonu ai le alu le galuega, ona ua le maua e isi o tupulaga ia le maoae le mea sa i ai, ona ua leai ni faamaumauga e fesoasoani e tau atinae. Ia lea la ua lamatia ai ia le galuega a le Atua e ala i luga o pei ona osofai mai ai le fili ma tau fai tulaga i ai mea ua toe totogi tax faifeau, o mafua mai ona le lava se tapenaga o le aufueloloa o le galuega i luma atu. Ia lea la ua ai se tofa o le amata ona faamatala ia tulaga ia i luga o le internet. Ia o le sili fiafia ai ua faaopoopo mai nisi pese i totonu o le polokalame o le Journey Far Foundation mo le agai i luma. Tala le tala fiafia lena o le faigamalaga le polokalame i totonu o Niu Sila nei. Malo, faafetai tele lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa e tusa ai foi ma le fuafuaga ia o le alualu agai i luma foi o le polokalame le Journey Far Foundation. Ia o lea foi la ou te faalogo atu ia i le polokalame o le a fuafuaina foi mo le Afioga foi i le Toeaina Faatonu, le Susuga i le Toeaina Faatonu ia Tuma Mavili, ia ua manaia tele, te silafia Toleafoa, e fetaui lelei la le fuafuaga lena ua e fuafua i ai ma le motugaafa lea e taulau atu i luma le mamalu o le atunuu i faamaumauga po o tusitusiga a le fomai o le Tusi Paia ia Luka, lana tusi, o lona toe tusi ua silafia lelei lava e Luka. Ia o la ua teufatu foi po ua i le finagalo o lona uso faaleagaga ia Teofilo ia upu o le talalelei, ia ae o le toe faamanatu o Luka ina ia mauaa ma mausali. Lea la ou te faalogologo atu i le polokalame ua e fuafua i ai aua foi ia le susuga i le faafeagaiga po o le susuga i le toeaina faatonu ia Tuma Mavili, ia malo faafetai. Talitonu foi ia o viiga lava o le Atua ia maualuga i so o se mea tatou te faia. O lea la ua ou faalogologo atu foi ma le totoa ia o le tausaga fou ia po o se mea o Fepuali ia o le a faamaumauina ai foi lea polokalame ia mo le susuga i le faafeagaiga. Ia ua tau lava ina sao lau tala, o lona uiga e te alu atu lava i le taimi lena ma tapena atu ai loa lau ato i Christ. Afai e tapena e lelei o lea tapena mo le galuega a le Alii. Saunia le le Alii, le ua o le Alii lea na fetalai, a leai se mea e tapenaina le aulotu i Christchurch, faitalia au ma tapena. E lena. E au tulaga lena i le ganoa, sa vaai ananafi le maligi o loimata o le susuga i le faafeagaiga ia ia Uasepi, ia mafina le ua release le pressure le vaai atu le manaia o le Tapenaga. O le ia o le tapenaga vai o lenei DVD e lima leia vaaiga o i totonu. O le vaaiga i totonu o le falesa le taimi e fai le lotu, ia ma le vaaiga i le tala faa-Samoa, le tala e uiga ia Lauati ma Tupua. Ia sa manatu ai foi le aumaiga le tala faa-Samoa o le o le o le o le mau o le mau a Savaii, o le mau a Lauati ma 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 Pule ono i Salafai. Na peitai ina ua ua oo le taimi ua ave ia Lauati ave faatagata. Faatagata o nuu. Ae nana amata mai ai ia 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 le ia le le afioga ia ia Tupua, pina le le alofi i le tolu. Lea la ua ou nei, o le mau i Liganoa, o le mau a Lauati ma le Pule ono. O le mau a Savaii. Ae na alu alu le mau, le faiga mai o le tala a le Ekalesia, na alu alu le mau, ae e moifo, ua tau ave e e pina le Tupua Tamasese le alofi i le tolu. Lea na iu ana maliu ai ma Malo Tutasi ai loa Samoa. Ia ona le toe taua lea o le mau a Pule ono, a ua tau o le mau a Pule, a tu, mau a Pule ono ma Tumua. Po o le mau a Pule ma Tumua. Lea la ua iloa atu i i, ese le manaia o ia mea toe fafagu mai uma le mafuaaga na mafua ai ona saoloto Samoa. Ia ua tamalamalama foi e i ai foi e sa tutū le Malo i lena taimi. Ae sa faamatala, ia sa fai la faa black and white ina vaai ai ua le gata i le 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 faasalalauga a le Atua, ia ma le Agaga Paia, ae ua agai i luma. Na maea lea, ia ona fai lea o le tala e uiga i le nofo pologa o o Isaraelu i Aikupito, e fuafua ma le nofo pologa o Samoa mai lalo i pulega faakolone. Ioe, i la lea e toe te fafagu mai ia te au le taua o le mea lea o le SSIG, i le ua le ua le i lalo o le faakolone, a o lea ua i lalo o se puleaga i ona ua ese atu la le faakolone, e ua ese atu. Lea la ua uma le tala faa-Samoa, sosoo mai ma le latou tala faalelotu i le maliu o Iesu ma faatutusa lea e le na tusia le tala i le maliu o le alofi i le tolu, Tupua le alofi i le tolu, i le ma Lauati. E faapena foi ona ofa Iesu e maliu mo le lalolagi. O vaaiga lena sa i totonu o le tala faa-Samoa a le Ekalesia lea. Ia, na uma la ia lea, o le mea foi e maofa ai le loto, na uma le faamoemoe, a o nei, na fai ai le isi matou launch, toe fai lelei lava le lotu a le Ekalesia, na o le Ekalesia e leai ni valaaulia. Na fai ai le faafetai a le faifeau, faatoa tufa lea o latou kopi o e matamata ai, ae sa tatala lelei, logo e lua talaga, ese le talaga aua le auvalaulia ma le pulega atoa, ese lava le talaga ina ua mai latou i le, i latou i le fale, toe fai faalelei ia le, le ae toe aloaia lelei le faafetai na ave i le Atua, e ma faafetai mai i tatou polokalame. Ia, ua tele lava le lesona ua maua mai ai, tele foi le aoaoga o lo o maua mai ai. Ua fai foi o le viivii mai e le, le galuega, a fai foi o lo o faamalosi atu, ia lea ua sii uma le viiga i le Atua. Le tala lena e faaiu atu ai se tala i lea tulaga i Ganoa. Malo, faafetai tele lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Ia ua se taliga foi e fia faalogo i au saunoaga foi i le matagofie o le alofa o le Atua i lau faigamalaga e pei ona i ai. Talitonu lava ia e ese foi la oe faigamalaga i le tele o isi malaga, ia a o lo o e galue lava oe ia, ia ona o le viiga o le Atua, aemaise le taleni ua faataleniina ai oe e le Atua. Malo le sogasoga foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Ae talu ai ia ona o le ta taimi, ia o lea e tulitamoe le ta taimi, ia ae aumaia ia sau faamavaega i le mamalu o le atunuu e o lo o faafofoga atu, ia e i ai le lagona tatou feiloai i lea vaiaso ma toe faamatala atili ai ia lau faigamalaga ia ma le viiga o le Atua ona ua faataunuuina lea faamoemoe ma lea poloketi tele sa mafatia ai lou mafaufau aemaise o lou malosi i le tino. Ia agalelei foi le Atua i lau faiga, lau faimalaga mai i le aso a taeao, ia taitai mai e le Atua faamamao i mala i le latou i le ea ma le folauala, ia tatou feiloai foi i si o tatou pitonuu i le alofa o le Atua. Ia ae saunoa ia Toleafoa. Faafetai lava o mo lau toe avanoa, ia o nisi foi o tala fiafia sa toatele foi lava le mamalu o le atunuu ina ua iloa te latou i Sini, sa fesilisili mai foi i nisi o o suafa o e sili ona tautaua i totonu o tatou i Sini, ia sa ou faamaonia o lo o i Sini uma ia toatele o tagata sa i lalo i Christchurch. Ioe. E lua mea e tautaua ai le tagata i le ganoa. O le tautaua ona o le atamai, ia ma le tautaua ona i mea faaletonu. Ia le gata i lea le tulaga na, ia o lea ua o taeao la toe lou malaga taeao. O te alu atu le vaa o le 6 nei i Christchurch, ia o te masalo pe taunuu atu po o le 6 o le 7, 8 tatou, 9, 10, po o le 11, ia o te taunuu atu ai taeao. Ia se i vaavaai po o i ai se agelu e alofa ifo e piki au taeao, ona ua uma tagata e faigaluega. A o le tulaga la i ai, ia, e le agaga maualuga, malo lava le galue le ganoa, pea foi ia le atalii ia Michael, malo lava le galue le tatou polokalame. Faamalo foi le faafetai i le tatou atunuu i le tapuai, aemaise lava e fiafia e sula viiga o le Atua, ia e le pine se faamanuiaga o ae fiafia e tapuai ia viiga o le Atua ma tapuai i le Atua e ala i ona viiga. E faapena foi ona viia le Atua i le aso mulimuli e toe afio atu ai i le lona Malo. E i ai le manatu, ia, e le ganoa, ia la toe foi ia le tama Savaii, e pei o lena upu, o le talitonu, ia, e ai se upu ua paopapa i faafofogaaga a le atunuu, aemaise foi le tatou polokalame, ia, leai, e lafo i nuu le aina. Lenei itula, ia, momoli atu ai le agaga faafetai mo lou avanoa i lau Afioga i le Tausala, ia, aemaise foi le faafofogaaga a le atunuu, ia tatou toe feolai foi i se taimi o i luma. Ae faasoifua ia mo lenei taimi i lau Afioga. Ia faafetai foi le valaau mai, ia tatou feiloai faasoifua ia. Ia, soifua ia. Soifua. 2BACR, local community information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. 25 minute ua tea i nei le itula e 8. Ia na tou faafofoga i saunoaga a le Afioga i le Tapaau Faasisina e tusa ai foi ma le toesea atu, ia a o feagai ai foi ma le tatou polokalame i lenei aso ma fuafuaga. Pese la lea foi mai le pese, ia toe amata lelei mai lava le tatou motugaafa mai le amataga. Ia talu ai o loo faaletonu mai le tatou musika lea, ia ae o le a toe sauni mai tatou inisinia mo se isi musika, ia ae o le a faaauau le tatou polokalame o le motugaafa faaleagaga. O le autū o le motugaafa faaleagaga i lenei afiafi o tagata iloga, o tagata paia e faaosofia ai loto. Tagata paia e faaosofia ai loto. E le fesiligia le anoanoai o tagata iloga o le lalolagi, o e fai ma faataitaiga o isi tagata, e pei o le taitai iloga o Amerika, o Aperamo Livingstone, o le na finauina le saolotoga o tagata uli, o le alii fusu lauiloa o Ali, o le tagata na faalauiloaina faalauaitele lona matuā teena o lona auai ni taua. O le uluai tamaitai po o le uluai tinā na ia uluai tauaveina le tofiga Palemia o le Malo o Peretania, ma matala ai le faitotoa mo isi tinā o le lalolagi e saili malo mo tinā. Ae le gata foi lea, Ae o le anoanoai o isi tagata na o latou amatamea i le tele o suesuega faaauau i le taimi nei. E le gata i suesuega faasaienisi, o suesuega foi faafomai ma faatekonolosi e pei ona i ai lenei vaitau. Peitai a silasila i le itu faaleagaga, e le mafai taulia foi i latou na latou asaina le gasu o le tai taeao, e pei o alii misionare na latou momoli maia le talalelei i le Pasefika. Pei o Ioane Viliamu ma Papu o le Ekalesia EFKS po o le LMS, o Ioane Uelese na aumaia le lotu Metotisi po o le lotu Toga i Samoa ma nisi motu o le Pasefika. O alii patele ma tamaitai sa na latou momoli maia le sa o le lotu Katoliko i Samoa. O i latou na ofo atoatoa o latou soifua ma le ola mo le feau ma le galuega a le Atua. Lea la na faaosofia ai le anoanoai o tama fanau a Samoa e o atu i tafa e fia o le lalolagi e momoli lea feau taua. O Luka, o le tagata aoaoina lelei e tusa ma le molimau a le Tusi Paia. E le gata o ia o le fomai, a o ia foi o le tusitala o tala faasolopito. I lana muai tusi la i le Luka muamua, fuaiupu 1 seia oo i le 4, lea e faaautu i ai le motugaafa o le afiafi, o lo o ia taua ai le toatele o e sa latou taumafai e faamaumau ma tusitusia i lalo o tala o galuega faafaaola o le Alii, e tusa ai ma suesuega. O le atagia mai ai le mafaufau magafagafa e auauai ai lona vaili mea taua ma le aoga mo le faatamaoaigaina o le olaga o si ona uso i le galuega, si ona uso i le galuega, le alii o Teofilo. O le faataotoga la o le tala a Luka, o se tala ua faia ma le fuafua lelei, ina ia mafai ai ona faatusatusaina ana tusitusiga ma tusitusiga a isi tusitala. O le tala faasolopito o lona foi vaitau, e tusa ai ma le manatu o le alii fomai o Luka, o lo o atagia mai ai, ua nofo fale le tele o aoaoga o le talalelei i le mafaufau o Teofilo. Peitai, e atagia mai i le manatu le lē faasamasamanoa o le mafaufau sailiili ina ia maua, ina ia mauaa ma mausali le mea moni. O le faailoga o le mamafa i le mafaufau ma le loto, o mea sao ma mea moni e ao ina aoaoina ai tagata. O le pogai lea o lana tusi atu i si ona uso o Teofilo, e le gata ina ia e le gata ina faaleagaina e le gata ina faaleaga ai le ina ia faaleagaina ai tusitusiga a e na muamua ia te ia, ae o le faamoemoe o le faataua o sao o e na latou faataoto le faavae ma tuu se alafua aua le talalelei ia Iesu Keriso. Ou te taofi Samoa, tasi lea feau taua ua faataoto mai e Luka mo tatou, pe a faatusatusa i lenei vaitau ua fevesiai ai Samoa ma o latou lagona ma mafaufauga, i le taua o le mulimuli i le faavae sa faataoto ma fuafua lelei e nai tuaa ma matua ua mavae. O le a le faigata o le ave o se tusi i sui taitasi o afioaga po o itumalo foi e potopoto mai se i toe iloilo le faavae. Pei o le tusi sa tusia e Luka i si ona uso faaleagaga ia Teofilo, ina ia mauaa ma mausali le mea moni i le faavae na sau ai Samoa. Muamua, aua le faatauagavale i sao o e na muaimalae. Toatele tagata ua manatu mama ma ua vaai maualalo i galuega sa tautiga ai tuaa ma matua. Ua oo lava foi i nisi fanau, ua avea le saoasaoa o le nanu ua manatu ai, e le lava le aoaoina o nai matua. Fai mai lava le pese na fatu mo sikolasipi, o uluai sikolasipi o Samoa. O nisi foi ua popoto i le Igilisi, ae leai sona faautauta o tafaigata lava lona iuga. 2. E toatele naua tagata e taofiofi mamao i o latou talitonuga ma manatu. Peitai, o le faamanatu a le fomai, e taua lo tatou sailiili ma suesue atili. Suesue atili i mea e manuia ai tagata lauaitele ae le na o se tagata se toatasi ma nai tagata. Aua le gata le faamoemoe i ni mea ua uma ona aoaoina ai tatou, ae taua lo tatou taumafai e faalauaitele le atamai. Ae o le fesili, e faalauaitele faapefea le silafia ma le iloa? Manatunatu i galuega sa tautiga ai nai o outou tuaa ma matua. Vaavaai lo latou faatuatua sa faia ai mea uma, e ui i le utiuti ma le le lava o le faasoa. Fai mai na alu se tasi alii. Na alu se tasi alii i le faifeau e moli i ai lona faafitauli i le faifeau ina ia maua se fesoasoani i lona faafitauli. Ia, atu loa le alii ia ua fai atu i le faifeau. Ia tali le faifeau ma faapea mai, ia aumaia pe mafai ona ou fesoasoani atu i ai. Faapea loa le tala a le alii, o aso ia sa ou maua le totogi e $200 i le vaiaso, ae sa fai uma ai mea ou te loto i ai. Le misi se mea e fai a le lotu, o lau sefuluai ma taulaga eseese ma isi. Ou te fiu e faaaoga le tupe e le uma, pei e tupu pea. A o le taimi nei, ua ou maua le totogi e $1,000 i le vaiaso. Ua leai foi ni mea fai a le lotu auā ua ou le toe alu i se lotu. Ae ua ou le iloa po o fea e alu i ai le tele o tupe, ae ua faasolosolo ai foi ina tele ma nisi o nogatupe. Na ataata lemu le faifeau ma fai atu, atalii, ua lelei, ae o le a fai le ta tatalo. Na matua tei le atalii i le faalogo atu o faapea upu o le tatalo a le faifeau. Le Atua e, ua e faafofoga mai i le faafitauli o lou atalii. Ou te tatalo atu ia te oe, faamolemole, ia e toe faafoi lona totogi i le $200 na ia iloa ai lau afio. Amene. Ioe Samoa, toe tepa i lou faatuatua ma faatusatusa i le galuega o le faatuatua sa faia e tuaa ma matua ua mavae. Toe manatunatu le toto masaa o tupu ma tamalii o le atunuu aua se saolotoga o le Malo o Samoa. Mafaufau pe na faapefea ona tatou aeae ma maua manuia o le taimi nei. Aua le manatu mama ma faataaloga i vai lo tatou talitonuina o le Atua ma Lona alofa. Ia faaosofia o tatou loto e finau ma faia nisi mea sili ona lelei, ae le o le faaosofia e faia mea leaga ma mea e tauvalea ai o aiga, matua, ekalesia, nuu ma atunuu. Fai mai lava le molimau a e na vaai tino i le soifua o le tatou Alii o Iesu Keriso, ua tupu le tama ma ua malosi lona loto, ua alofagia o ia e le Atua, atoa ma tagata. Soifua. O le tatou motugaafa faaleagaga lena, aua foi lau faafogafoga mai i lenei aso Samoa. Ia afai foi ua le au lou pale, ia po ua le soo foi lou titi, tusa foi ma timaiga o upu faaleagaga i lenei aso, ia tau ia ina ia alofagia le Atua, ia ma saga faamalamalamaina pea ia lou finagalo e tusa ai foi ma le tatou motugaafa faaleagaga i lenei itula o le aso. Pese lea o le a taina atu aua le tatou polokalame o motugaafa faaleagaga, ia ona tatou oo atu foi lea i le tala fou, ia pei foi ona i ai le faamoemoe o si Ekalesia i le aso ananafi. Pese lea mo outou Samoa. O le Toe 20 minute ona tale o le itula e 9, tale 9, ia faamutaina foi tatou polokalame e pei ona masani ai. Ia ae usi mai le faafofoga, ia o nisi nei o tala fou pei ona alo atu ai foi le Ekalesia le aso ananafi, ia i le latou i le afioaga o Fasitoouta i le aso ananafi i le latou tusiga igoa. O le faaiuga o le vaiaso le Aso Toonai 1 o Tesema i le itula e 8 i le taeao, sa fai ai le tusiga igoa i le afioaga o Fasitoouta i le Ekalesia Katoliko, aua le toe fausiaina o le malumalu tapuai a le Ekalesia i le afioaga. O le afioga lava ia Patele Kovia Lui, o le faatamā o le mafutaga atoa foi ma le fesoasoani a le tofa ia Lio Voli Tufuga o le Peresetene o le mafutaga. Ma le maualuga o alo ma tama fanau o le afioaga, sa faatautaia lea faamoemoe. Sa faatumulia foi i le mamalu o Samoa potopoto, o e sa valaau faaaloalo i ai le afioaga se i latou molimauina lea aso taua. E lata i le $80,000 le tupe sa maua i le valaau valaaulia, ia aemaise foi o nisi o ekalesia o le lotu Pope o e sa lagolago malosi i le faamoemoe, atoa foi ma le mafutaga a alo ma tama fanau o Fasitoo. Na agalelei foi i le mafutaga e ala i le faamalositino i ona tulaga eseese sa talisua ai le aufaigaluega totofi a le Atua sa auai, aemaise foi o Samoa potopoto. Sa faatofusia foi i faaaloaloga masani ina ua tatala le ie o le auafa le sii matuu a le afioaga, le afifio aiga o Taulagi ma ona malae galua, le maopu o le Tuiaana ma upu i le Falefitu po o le Fale o Fasitoo. O le tala a le Tusi Paia, e sili lava le manuia o e foai nai lo e latou te talia. Momoli atu ai le faafetai tele lava foi i le afioaga o Fasitoo, ia e tusa ai foi ma faaaloaloga i le aso ananafi. Ia faafetai foi le mafutaga atoa aemaise lava foi le afioga ia Patele Kovia Lui, e tusa ai ma le faamaopoopoina foi o lea faamoemoe. Atonu foi sa faafiafiaina lava foi si a outou mafutaga i le aso ananafi i le aao mafola foi o le mamalu o le atunuu o e sa lagolagoina, aemaise lava i le Ekalesia Lotu Pope e pei ona tumutumu ai foi i le aso ananafi. Talitonu o nei lava faamoemoe, ia po o Ekalesia lava, ia o le lima taumatau lea o nai faamoemoe, aemaise foi o afioaga e ono fia omai foi ia pe autovaa mai foi aua foi sailiga tupe, ia mo le faaleleia lava foi o falesa, faleaoga, so o se mea lava i Samoa. Talitonu foi ia o le avanoa lelei foi lea mo tatou o e o lo o alaala ma papaaao i nei atunuu, o le tatou tautua lava lea mo Samoa i nai o tatou afioaga. Ia, e aoga foi nei mea e toe lapataina ai foi le tele o nuu ma tele o afioaga. Ia aua o nei lava faamoemoe faapenei, ia a o mai i Samoa i inei, o tatou lava lea tatou te nonofo i inei i Samoa, tatou te faia le faamoemoe lea ma tatou galulue malosi ina ia tau lau o le faamoemoe. Ae a solosolo lelei loa Samoa po o alualu foi i luma ia le faiga foi o faamatalaga aemaise foi o saunoaga ma fetalaiga, e i ai foi le taimi e faasea mai ai foi ia tatou lea tatou te aumau i inei i Ausetalia. Ia o le upu masani lava e le gata i totonu o aiga, a o tele foi i totonu o afioaga, ia o le upu lava lea lea e faamamafa. Upu lava lea lea e tau ai tatou e si vaega sia i Samoa, o tatou lea e tataa se i vaeane se i vaeane le faafofoga mai o Samoa. Ia po o tatou tatou te le o tautua i ni nuu ia ma ni aiga. Ae a oo la i tulaga faapenei, ia o le tautua la lea lea tatou te faia i inei e matuai galogimo lava i tagata Samoa, ia aemaise foi le tele o nuu ma afioaga ma aiga, le tautua la lea lea e fai i le taimi nei. Ia aua e le faapea e nonofo nofo i Samoa ona omai lava lea i Samoa tutu i le aualatele ma faifai ai ni a latou aisigatupe i inei, leai. E taunuu mai i nuu, tagata o aiga o nuu, i aiga, ia taunuu mai foi i nuu ma afioaga e pei foi o lea faamoemoe sa auai i le aso ananafi. Ia ona galulue ai loa lea o tagata o afioaga ia e nonofo i inei, e tautua, ia pei o le faataitaiga, ia o si afioaga lea sa masii mai le latou faamoemoe i le aso ananafi. Ia, e le faapea e nonofo i Samoa, leai, o tama fanau a Fasitootai e galulue atu i nei e faatino lea faamoemoe. Ia, faamalulu foi i le afioaga ma le alaalafaga e pei o le ua faataitai atu ia outou ia lau tala leaga lea faatoa, ae leai e le na o outou e tupu ai, e tupu uma lava i nuu uma. E oo loa i le ofisa foi lea o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, faalala mai loa, e le tautua o la e taa i Ausetalia, o le a ma le a ma le a ma le a. Ae matuai galo nimo lava le taimi lea na omai ai e fia mananao i ni tupe i Ausetalia. Le gata foi i lea, o le valaau mai o aiga i aso taitasi ma aso faisoo, faalavelave o oti, o saofai, o a, o le a ma le a ma le a, e valaau mai lava. O le tautua la lea a tatou, aua e eseese ituaiga tautua, tautua tuavae, tautua tualima, o le tautua toto, o le tautua, ia tailo faauma ifo i ai le tele o isi mau tautua e mafai ai e le tagata Samoa ona fai lana tautua e faatino i lona nuu, faatino i lona aiga. Ia ae oo loa ina pei a lukaluka, pei a o i faamasinoga foi ia i fanua ma suafa, ia aemaise foi o aiga, ia o le tala lava lea e tau ai tatou, o la e tataa i o, tulou Samoa, lau faafofoga mai, o la e tataa i o i Niu Sila ma Ausetalia e le alolofa mai ma le a ma le a ma le a ma le a. Ia ae ui i lea, ia malo lava i le afioaga o Fasitootai, tusa foi ma le faamoemoe sa alo i ai si o outou afioaga i le aso ananafi, malo ua malie o, ua malie foi mata e vaai i lau faaaloalo, le gata foi i le taumafa, a o toga paia foi ua tatala ona o le tou manatu i le atunuu o Samoa e tusa ai foi ma le afifio atu ma talaaao atu e faamaopoopo le tusigaigoa i le aso ananafi. Saga faamanuia pea le Atua i lau Afioga Patele Kovia Lui, ia faapea foi lau Afioga i le Peresetene Lio Voli Tufuga, ia ma le maualuga o le mafutaga a Fasitootai. Pese la lea o le a momoli atu ai alofaaga faapitoa o le polokalame o le Maota Samoa Viiga o le Atua, le 101.9 FMO, lau leitio faafogafoga 2BACR, ia po o luga o le upega tafailagi, le YouTube channel, le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs, i le afioga ia Patele Kovia, ia faapea foi le afioga i le Peresetene ia Lio Voli Tufuga, ia liuliugata le tofa i le taulagi, ia faapea foi ma le maualuga o le mafutaga a Fasitootai. Momoli atu ai foi ma alofaaga i le faafofoga mai foi a le afioga ia Toleafoa Nonumalo Saia ma tapuai mamao mai Niu Sila. Pese lea ma outou. Toe 12 minute ona ta lea o le itula e 9, ia o lo o toe umi foi se tatou mafutaga o totoe, ia a o lo o tau sauniuni mai pea le tatou inisinia, ia aua se tatou pese, ia ma faaiu atu ai foi le tatou mafutaga e pei ona masani ai. Momoli atu ai foi alofaaga ia te i latou uma o e o lo o mafuta mai i luga o upega tafailagi. Fea lava se tafa o lenei kelope o e mafuta mai ai, pese lea ma outou ma le agaga faafetai. Ia. Toe 6 minute ona tale o le itula e 9. Ia paga foi lea Samoa lou atunuu pele. Ia i lava le lagona tatou te fia mafuta umi ia ae ona ua oo foi le siui o le tatou faamoemoe ma le tatou polokalame nei. Ia e toe faaauau le vaiaso lea o le a sau nei le ona toe faauma na lau le tatou tusi pei ona ou taumafai e lauina atu i le taimi o le tatou polokalame o oe ma le Tulafono. Ia aua tatou te femisaai i lea mea, aua foi tatou te fetuatuangai ma feita ai fua tatou, tatou maua pea le loto fealofani ma le nonofo fefilemu, ia o lea e faaali o tatou mafaufauga ma fefaaliai o tatou lagona, ina ia maua le tali o tatou fefaaliaiga e pei ona faia nei. Ia lea pei ona ou lauina atu le tusi lea, ua leva tele ona taatia le tusi lea sa ou faia i ai se fuafuaga pe lau pe a, aua le tou silafia. Ia lea la ua iu ina lau, e lelei lava le malamalama o itu uma. Na pule lava lea o oe po o fea e te fia tapuai ai, afai o le SSIG, leai se mea o i ai. Aso 10 o le masina lenei, ia o le isi faamasinoga e pei ona sauni i ai le Afioga i le Tamaitai Loia, ia aemaise foi le Susuga i le Palemia, ia ma i latou e toalima e pei ona faasagatonu i ai le tagi a le SSIG e uiga lava i o tatou fanua umia saoloto. Samoa lou atunuu pele, afai ua sese se gagana a iliganoa ua le tautamaliia i lau faafofoga mai, ia fale ia i le fale o le Atua lou finagalo. Ou te faamoemoe i lau tofa faatupu ma lau tofa faatamalii, aemaise o lou finagalo faale-Atua e magalo ai le auaunaga nei pei ona taumafai atu. E i ai le lagona, ia agalelei le Atua ma ia maua pea e outou le soifua maloloina ma le malosi. Faaiuga o lenei i le amataga o lenei masina, ia faamamao i mala ma puapuaga, a ia faatasi pea le Atua ma outou i galuega i faiva ma tiute e totofi ai outou e le Atua i lenei vaiaso. Tapuaiga a tama ma tina i malu ma maota, ia maua pea le toafilemu ma le filemu ma le olioli mai le Atua. Pese lea o le a taina mai e le inisinia, tatou te taumavae. E fai foi e te fia sausaunoa ma au, manaia foi e te faamalositino ai, ia a o faia pea lau faasausauga i lenei afiafi. Manuia lau faasausauga Samoa, alofa tele atu mo outou uma o lo o maimoa mai, aemaise i latou o faafogafoga mai i le tatou leitio faafogafoga mai ia te au nei, Iliganoa Litia Savaiinaea, ia aemaise foi le tatou inisinia ia Michael Toleafoa. Tatou feiloai i lea vaiaso pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lou soifua ma so matou ola. Ae mo lenei taimi, faasoifua ia Samoa, lou atunuu pele.